anders! Es ist jedes Mal was anders! Da geht der Ton net, dann geht da der Ton net, lass mich ran, wenn ich jetzt irgendwas hör, dann geht da auch wieder der Ton net. Geht jetzt da mal der Ton net oder geht er schon, oder? Hallo? Ton? Ja, oh, ich glaub schon, dass er geht, ich bin mir net sicher. Brr, wart einmal, Ton. Achtung, Tontest, Mic-Test, eins, drei. Ich glaub, es geht. Habidert, ich bin's, Birger, Montag, 20., Resident Evil 3. Nummer 3. Ich bin da, um zu lenken und nicht um zu denken. Ah, heut is a guter Tag. Oh, holy shit, is heut a guter Tag. Heut is nämlich Resident Evil 3 Tag. Versteht's ihr mich? A Jahr lang haben wir jetzt gewart. A verficktes Jahr lang. Ich schrei schon wieder so. Da muss man mal chillen. Ja, jetzt chill mal. Kinder, chill mal. Achtung. Schnaufen. Habe die Ehre an den Herrn Gröner, den Schreib 05, den Herrn Baumgartner, den Herrn Haas, den Herrn Hohenwartner, den Bracy, dem Faultier, dem Herrn Pichel, dem Review, dem Kürmeier, dem Kiwi, dem Stefan 2, dem Timo, dem der Allerechte, der Philly, dem Herrn Zach, den Herrn Hageneder, ich glaub, den haben wir schon gehabt. An Herrn Firehunter, einem Herrn Schieber, einem Gameboy. Fast Popomann. Klaus World. Klaus World. Schlau, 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 schlau. Der Chef bi heit a wieder dabei. Hashtag schlau, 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 Hashtag dumm, dumm, dumm. Merci für deinen Zehner, Alter. Ich wollt eigentlich tröten, aber dann ist Hashtag dumm, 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 dumm gekommen. Herr Klaus World, merci dir. Grüßen wir nochmal schnell einen Haufen eine. Achtung, Special Grüße an Twitch-Leute, und zwar an die Biersuppe, an den Leo, an den Alex Dios und an den Kureiko eben und an den Leo. Den Leo haben wir schon gehabt. Die Twitter, der Herr Kulze ist auch am Start, schon hier, der Snowmaker Johnny, der Herr Scholz, der Herr Duschel, der Herr, was weiß ich, der Simi, habe die Ehre, der Mozog, habe die Ehre. Habe die Ehre miteinander, wie geht's euch? Ich hoffe, ihr seid gesund. Wir haben heute einen wundervollen, also wirklich ein Wunder, also Mister No Smurfland, die hab ich nicht gesehen. Warum seh ich den No Smurfland? Warum seh ich den Mister Smurf nicht? Smurf, habe die Ehre, Max, habe die Ehre, Dampfexpress, habe die Ehre, Lucky, habe die Ehre, Gehsteigpanzer, weiß ich nicht, ob der da ist, aber habe die Ehre! Gürtler! Habe die Ehre, Zwickel 29. Zwickel 29, vergesst's gar nicht. Oh, jetzt wollt ich fast sagen, da krieg ich zwei Leberkasse mehr bei uns. Was aber nicht mehr stimmt, weil's da einer geworden han. Keiner weiß warum. Corona, Influenza, wollt ich schon fast sagen. Herr Stocker, Herr Stockner, Stocker oder Stockner? Stocker, Entschuldigung, vergesst's gar nicht für den Zwickel, Alter. Grantler vergeht's gut, Alter. So, jetzt chillen wir mal ein wenig. Wie schauen wir aus? Gut schauen wir aus. Wie geht's euch? Mir geht's gut. Ja, euch, vergesst's gar nicht für den Zwickel, habe die Ehre miteinander. Ja, ein Jahr lang haben wir jetzt gewartet. Ich bin so gespannt, so gespannt auf das Spiel jetzt. Ich glaub, also vorab, ich glaub nicht, dass es so gut wird wie das Zweier, weil das wird verdammt schwierig, verdammt schwierig. Und wenn sie sich so nah dran gehalten haben wie beim Zweier. Herr Tobex, vergesst's gar nicht für den Zwickel. Servus, habe die Ehre. Herr Tobex, vergeht's gut. Der Ton! Fix, Lüe, der Ton! Ja, wenn der Ton geht, dann passt's eh. Ich darf nicht so umeinander blären, ich darf nicht so umeinander blären. Wir müssen heut, weißt du, was wir heut einmal wieder einführen? So. Den Rasensprenger. Hirsel, vergeht's gut für deinen Zwickel, Alter. So, also wenn sie sich so nah am Original halten, wie sie das auch beim Zweier da haben, dann glaub ich, dass Resident Evil 3 nicht ganz so gut sein kann, weil das damalige Resident Evil. Das ist die erste und vielleicht Ende die letzte Donation. Doch, ist gut. Special Greets nach Österreich. Hashtag Lieblingsnachbarn, ab in den Chat und merci für den Fünfer, Alter. So. Ich hab Resident Evil 3, ist das das einzige? Ich bin mir nicht ganz sicher, aber eins der ganz wenigen Resident Evil Teile, die ich damals nicht so exzessiv gespielt hab, wie das Eins und das Zwei. Mister Killer! Habe die Ehre, lieber Kassim, mir geht diesmal auf den... Spart euch wieder mal euer Geld! Habe die Ehre, die Leberkasemme geht diesmal auf den Warze und mi Gruß aus en Löwenthal und Jauntal. Was, verdammt? Wauze, habe die Ehre, Killer, habe die Ehre, merci, Ani! Tisha nervös Birger. Was, habe die Ehre, schon nervös? Na, geh weiter. Wir haben ja mittlerweile haben wir wirklich Pro-Gamer. Ani! Wer war denn jetzt das? Wer war denn jetzt das Mitglied? Das hab ich jetzt übersehen. Okay, 1000. Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft. Achtung. Herzlich willkommen im besten Squad. Ab in den Chat, hab i, Herr AG oder Frau AG. Das wissen mir net so genau. Aber is aa net so wichtig. Herr Schrohe! Ja, ich glaub, na, da krieg ich zwo. Ja, krieg ich bloß zwo. Aber zwo, glaub ich, nee, ich sag das, wie's is. Die Leberkässemmeln, die mir gemacht werden, ich sag, ja, machst du mal hier zwo Finger dick, Alter, weil sonst, weißt. Andi FO, wo genau bist du in OÖ? Was? Geil, wie viel, so, also manchmal versteh ich die einfach net. Aber öfter versteh ich die aber aa einfach net. Oh nee! Drum bist du da immer so leise, wenn's gruselig wird. Was? Leise, wenn's gruselig wird. Psst. Du hast nichts gehört. Psst. Sissi! Sissi! Franz! Sissi! Franz! Heidi, Heidi! Frau Hesse, Herr Hesse, ich weiß es nicht, vielleicht han se beides. Hab i die Ehre im Vollbier-Squad. Ab in den Chat. Sissi. Schreibt's einfach Sissi. Merci. Leit, Dankeschön, is gut jetzt. Ja, kemmen mir uns jetzt langsam wieder beruhigen. Mir müssen in 3 Minuten zum Spielen anfangen, damit mir irgendwo vorwärts kemmen. Weil ich nämlich das Gefühl hab, sonst wird das wieder nix. Das am Samstag war aa schon wieder über alle Maßen und überhaupt und sowieso. Meister N wie net der Schreck. Ja, also so, jetzt, Alter, net mit die Zähne. Shut up. Ja, okay, shut up and take my money. Okay, okay. Wenn das der Tiroler Boy sagt, dann mach ich das. Wer zahlt schon auf der Take my money. Okay. Merci. Special Greets in Tirol. Nach Tirol. In Tirol. Ich bin also ein Spack oder so, ist spät. Frau Gewalt. Frau Gewalt! Lebt die aa noch? Fix, Mari, die hab ich schon lang nimmer gesehen. Wo is denn die hingekommen eigentlich? Ja, die kommt jetzt da so langsam, mir gehen jetzt fort und so. Dann kommt der Corona-Sepp ums Eck und sagt: „Nope.“ Wer war das wieder? Der Feuerwehrler Janrol. Beste Grüße von der Frau Gewalt. Vergelt's Gott für den Euro wieder. Der Tiroler Boy mit einem Zehner. Merci dir. Und irgendjemand is dahinter gestanden, den hab ich leider net gesehen. Wer war denn das? Der Bavarian Player, glaub ich, war das. Vergelt's Gott, Leit. So. Jetzt chillt's euch obi mit den Donations. Natürlich. Mich! Vergelt's Gott für den Zehner, Spende für den besten Streamer. Zu viel des Lobs. Spende für den besten Streamer. Maßlos zu viel des Lobs, Alter. Merci dir, Alter. Zehner is zwei und du weißt es. Da ich deinen Namen das erste Mal in Verbindung mit dem Zehner seh, merci. Wer war jetzt das Mitglied? Ah, ich komm doch nimmer nach ihm. Mori! Das war übrigens Original Schorstrummi. Pass auf, nein, ich weiß jetzt nicht, wie ich das herfaken kann. Jetzt lass mal. Mori, hab i die Ehre, Vollbier Squad, merci dir. So, wir haben ja noch gesagt, 1,5 Minuten. Ich trink jetzt einmal ein bissel, ja? So. Der Xeflikon schreibt: „Birger, du bist der Spacko, aber trotzdem hab ich dich abonniert.“ How the tables have turned. Was? Blauarschbube. Servus, Montag, dem schönen Birger, ich hab schon lange nichts mehr da lassen. Bitte schrei mich nicht an. Okay, schrei dich nicht an. Mister MZ! Was ist? Das ist immer das Gleiche, Kinder. Videos beziehungsweise Streams seien mega geil. Immer wieder ein Augenschmaus. Liebe Grüße aus Kärnten. Der AG war das mit dem Fünfer, der wieder nicht angezeigt worden ist. Mister AG, das geht ab wie Butter to your heart, Brudi. Küss dein Bandscheiben! An den Herrn MZ, der jetzt Mitglied im offiziellen Alkoholiker-Squad ist. So, okay. Nein, jetzt ist er Ruhe. Blinde Nudel, Leute. Der geile, das Karamellpferd. Leck, is aber ja eh 100 Jahre her. 100 Jahre her. Blinde Nudel, vergelt's Gott für den Zwickel. So, jetzt ist er Ruhe. Ich möchte verkünden, dass wir jetzt in 30 Sekunden anfangen zum Zocken. Ich trink jetzt da noch schnell. Danik, vergelt's Gott für den Euro. Als P in Birger steht für Pro. Der ist gut. Der ist sagenhaft. Den werde ich mir merken und den werde ich da eiskalt klauen. Merci dir. So, jetzt ist Ruhe, okay? Jetzt machen wir Folgendes. Damit ja jeder da einigermaßen was davon hat und einigermaßen das Spiel bei euch so ankommt, wie es bei mir ankommt, setzt euch jetzt hin. Ich hoffe, ihr habt, also wenn ihr es nicht vorher schon gemacht habt, Ruhe ist jetzt. Bäcker! Chef, bei Twitch steht nur Fuck rein, nicht, dass es Probleme gibt. Heute hab ich gemeint, dass ich mich eigentlich einmal vorbereitet hätte. Becky, Bäcker, Becko, Becku, je nachdem. Jetzt ist er Ruhe. Jetzt ist der Donation Sound ist jetzt aus. Du schuldest mir noch eine Geisterbahnfahrt voll. Oh Gott, Gott sei Dank, dass des Johr ka Volksfest is. Merci dir. Herr Müller, Twitch stimmt noch net. Bin schon dabei, bin schon dabei, jetzt a Ruh is. Herr Müller, a Ruh is. Ab jetzt san die Donation Sounds aus. Un jetzt beruhigt eich emol a wingerl. Bittscheen. Weil des nur noch a einzige Geldschmeißerei is un sonst nix mehr. Herr Geibe, für Auf geht's Corona Evil, der Dritterli. Dritterli! So, wie nennen ma en Twitch-Stream? Nemesis sei Zahnfleisch anschauen. Punkt, Punkt, Punkt. Resi 3. Los geht's. So, un unten schreiben ma eini Resident Evil 3. Nice. Ich weiß schon, hätt ich wieder vorher mache kenne. Mir fangen ma jetzt zum Spielen an. Un jetzt is a verdammte Ruh. Hammer des jetzt endlich verstanden? Jetzt lehnt's eich zurück, holt's eich was zum Trinken, macht's en Ton laut un s Licht aus oder macht's meinetwegen s Licht laut un en Ton hell. Un so eine Scheiße. Und dann fangen wir an. Starte das Spiel! Ich bin so gespannt, ne? Ich bin so gespannt, das Zweier war so gut. Also, ich freu mich schon gar net so massiv, weil ich dann nur enttäuscht bin, weil es kann net so gut werden wie das Zweier. Das kannst du vergessen. Aber dennoch erwarte ich hier ein gutes Spiel, ja? Und ihr wahrscheinlich auch. Wo wollt ich hin? Da wollt ich hin. So. Da kommt er gleich, da fahrt er mir gleich ins Face, da, Alter. Oh. Moment, ich muss en Game Sound noch lauter machen. Mal gepflegt auf minus 5. Hirschi! Erster Tag in der Sonne, zack, bumm, hast en Sonnenbrand. Die Birgerin hat auch schon einen. Die hat sich gestern schon geholt. So, ich hab grad gesehen, dass mein Sprachton sehr laut gestellt war. Wahrscheinlich hat's vorher ein paar Leute en Ohrwaschel zerrissen. So, was ist denn jetzt wieder? Jetzt kackt wieder der Monitor ab, oder was? Nein. So, Kampagne, Boni, Optionen. Optionen! Ich hab tatsächlich heut kurz einmal nur das Spiel gestartet, bis ins Menü, mehr hab ich noch net gesehen. Wo hammer? Verlassen, was ist denn eigentlich das? Kampagne, Boni, Boni, was kann Boni? Ich hab da noch gar nix da. Herausforderungen. Adios Raccoon City. Schließen Sie alle Herausforderungen ab. Ich bin net trotzdem heraus. Konzeptgrafiken, kann man auch wieder freischalten. Figuren. Oh, wen hammer da? Also man muss, das hammer mir. Ja, das ist die Protagonistin, das ist Jill Valentine, das war eine der Hauptprotagonisten aus Resident Evil 1 bereits. Und was mich sehr positiv stimmt, ist, sie hat jetzt schon einen Granatwerfer. Und wackeln ihre Depf, wenn ich so mach? Ja, ihre Haar schon, Depf net. Depf wackeln, nein, ich hab's genau gesehen. Oh nee, kann dich nicht hören. Was? Lüge! Schön, wenn man genau hinschaut. Kann man da zoomen? Ah ja. Schon. Hoppala, ihr habt's jetzt gleich gesehen, oder? Na, so bin ich zu euch. Jetzt pass auf, bevor wir. Nein, net! Nochmal, so, warte mal. Wow! Nice! Ja, ein bissel zoomen, ein bissel zoomen, so. Ab jetzt ist der Stream ab 18. Na, so wackeln se net so schön. Also wenn man's dreht, fällt sich fast nix, aber wenn man's kippt. Wenn man die Alte kippt, oder? Wenn man die Alte kippt, oh, da geht was. Da geht was. Brudi, da geht was. Schauen wir mal so. Naja, war klar. Weiß ich nicht, was die wieder für Sporthosen da unten anhat, aber gut. Ja, zurück. Das sind wahrscheinlich, wer ist das da? Ist das der Chris? Das ist der Carlos. Hä, der Carlos? Was hat denn der für eine Frisur? Die wackelt auch alles. No homo! Und der Pralin Squad so: „Ich komme, wo ich will! Ich komme, wann ich will!“ Wow! Carlos, bitch! So. Ich würd sagen, fangen wir einfach mal an, oder? Wieso steht da Fortsetzen? Ich hab noch keine Sekunde nicht gespielt in dem Spiel. Versteh ich nicht. Der Menüpunkt Kostüme wurde hinzugefügt. Über die Option können Charakteroutfits geändert werden. Ich will kein Outfit! Im wahrsten Sinne des Wortes. Jill. My name is Jill. My name is Jeff. Der Geibe für die alte Schleudern, Agi. Ja, die alte Schleudern, ne? Wenn du mal in der Quarantänezeit achtmal die selber geschleudert hast, nimmst halt dann einmal einfach die alte und schleuderst die. Ja? Wauzi! Servus, ich bin jetzt. Ja, aber ist schon der Wauzi, den ich auch mein. Hab ich die Ehre, Alter. Und hör eigentlich, es ist so suspekt für Leute, die ich quasi kenn, die wen mit Geld schmeißen. Was soll das? Stop it! Please, stop it! So, Standard, Alter, dann nehmen wir schon das. Dieses Standard-Outfit offensichtlich, das is fürs Remake gedacht. Klassisch, so hat's quasi früher ausgeschaut. Also wann is denn das eigentlich kemma, das alte Resident Evil 3? Ich glaub 1999, kann das sei? Bitte jemand recherchieren. Herzlichen Dank und ab in den Chat damit. Mir nemmen klassisch. Dann gibt's en Carlos. Ja, der hat klassische Frisur, da kann ich bloß die Frisur wechseln, oder was is denn das? Tja, ja, Entschuldigung, Carlos, wer bist du? Mein Name Palme. Okay, wir nehmen die Palme, is eh klar. Spiel laden, neues Spiel. Neues Spiel. Spielmodus assistiert. Hallo, das P für in meinem Namen. Ah, ich hab mich schon wieder verschmerzt. Is der Witz schon im Arsch. Das P in Pierre steht für Bro Game. Standardspiel muss wieder, nein, Veteran spielen mir nicht, das tun mir uns nicht, da muss ich wieder bloß ganz viel fluchen und frusten und dann Alt F4 Rage Quit. Dann spielen mir Standard. So, und jetzt lehnt euch zurück. Jetzt wird gechillt. Und Ruhe is jetzt mit Donations. Ja, geil, Biffy. Merci. Die Epidemie verbreitet sich schneller als jede andere Krankheit der jüngsten Geschichte. Schlechter Zeitpunkt für Epidemiewitze. Wütende Mobs ziehen durch die Stadt, legen Brände. Die Behörden rechnen für heute Nacht mit weiteren Unruhen. Menschen werden verprügelt, gefesselt. Ich wieder. Wo ist der Ein stadtweiter Notstand wurde ausgerufen. Das CDC hat den unteren Mittleren Westen der USA unter Quarantäne gestellt. Verbindlichkeit, Ehrlichkeit, Integrität. Das sind die Grundwerte, die das Fundament von Umbrella. Merci dir. Aufpassen jetzt. Es ist dieses Fundament, das uns allen langfristig eine bessere Zukunft bescheren wird. Ja, genau. Merci. Schau nicht zu. Ja, das ist eine super Idee, dem Riesenbrackel irgendeine Scheiße zum Spritzen. Da gibt's den Daumen nach oben. Wer sich übrigens fragt, was das da ist, da hab ich mich am Grill brennt. Was ist das für ein komischer Helikopter, der ist abgeschnitten gewesen, oder hat mich das jetzt täuscht? Oder war das der Arsch? Ich weiß es nicht mehr. Ich weiß es nicht. Too late, Mister Danik. Merci dir. Also, wenn ich mich recht erinnert, dann spielt Resident Evil 3 zeitgleich parallel zu Resident Evil 2. Also Jill und der Carlos rennen parallel zum Leon und zur Claire rum. Bloß treffen sie, weiß ich nimmer. Treffen sie Claire oder Leon im Zweier mal mit der Jill? Kommt die da nicht einmal vor? Weiß ich nimmer. Weiß ich nimmer, verdammt. Was ist jetzt? Was? Wieso ist jetzt First Person, Alter? Was ist das für Scheißen, Alter? Da siehst du, wie du duscht draußen, leg dich wieder hin und schlaf, Alter. Geht nicht. Wer hätte das gedacht? So, mein geschissener Scheiß-Chat ist schon wieder kaputt. So, ich druck jetzt da einmal. Einmal druck ich den jetzt an, weil wenn er wieder hängen bleibt, wird er sofort wieder deinstalliert. So. HDR, seht ihr überhaupt was? Warum ist der Bildschirm jetzt schwarz? Oh Gott. So, schauen wir mal ein bisschen im Fernseher rein. Der ist auch hin. Ist eh schon wurscht ist. Was haben wir da? Ja, das ist eine gute Idee. Fenster aufmachen, wenn's duscht wird, Flack. Achso, das ist schon off. Entschuldigung, mein Fehler. Entschuldigung, mein Fehler wieder. So, jetzt schauen wir doch mal. Gut, dass schon wieder alles so finster ist. Muss ich mal schnell schlürfen. Moment. Köstliches Wodka-Getränk. So, schauen wir mal. Schauen wir mal ein wenig. So. Wie schaut eigentlich der Sound aus? Den müssen wir mal ein bisschen lauter machen bei mir, weil sonst weißt du eh, wie es ist. So, schauen wir mal, was da am Kühlschrank hängt. Eine Rakete mit einem Raketenwerfer und ein Burger. Das ist natürlich sehr naheliegend. Erst einmal Paul's Burgers Speisekarten, daneben ein Raketenwerfer, wo Raketen rauskommt. Nice! Warum nicht? Warum haben wir keinen Lichtschalter? Der erschreckt mich ein wenig. Schrei. Jetzt kannst du nur eine Leberkasse. Merci dir. Werd ich machen. Sag ich dir, was ist. Ja, wir schauen mal gut aus. Ja? Das ist übrigens der deutlichste Indikator, ob eine scharf ist oder nicht. Und zwar, erstens, wenn du am nächsten Tag nüchtern bist und schaust es nochmal an. Und zweitens, wenn es am nächsten Tag in der Früh aufsteht. Und bevor es ins Bad geht, 4 Stunden lang. Wenn es dann immer noch scharf ist, dann ist die Alte scharf. Dann kriegt sie eine glatte 10 von 10. Wenn se aber ausschaut, als hätt se das die ganze Nacht geschlung. Kann jeder den Satz selber fortführen, wie er das möchte. Weil mer grad bei Schlung waren. Was is denn jetzt wieder? Nein, das geht net gut aus. Wissen mer beide. Das kommt vom zu oft Schleudern, Kinder. Passiert euch das. Wacht's mitten in der Nacht auf, was Nasenblut. Grafik is auf alle Fälle schon mal übelst gut, wieder mal. Okay. Was zur Hölle? Herr Darth Talion, stimme zu, ein wenig Mogels. Jede Nacht schlimmer. Ja, langweilig, Alter. An nicht speckigen Arsch slappen. Langweilig. Alter, langweilig. Jede zweite Tussi, die umeinander laufen seh, hat erstens die Hosen da herum und zweitens denk ich mir so, Alter, den nächsten strengen Winter bist fort. Da bist du fort. Langweilig. Außerdem tut's weh. Noch 3 Tage. Und ja, ich mein genau das, was ihr auch meint. Noch 3 Tage. So, also ich hab so das Gefühl, die liebe Jill, ich soll jetzt mal mit meinem Maul reden. Es schauen so viel Weiber zu. Und ich red eine dermaßen Idioten-Scheiße, dass ganz aus ist. Entschuldigung, mein Fehler. Wer war jetzt das? Hab nicht aufgepasst. Entschuldigung, merci, wer es auch immer war. So, ich glaub, Jill, das sind wir, Jill, die war ja in Teil 1 schon in diesem Herrenhaus und so weiter und so fort. Und hat, glaub ich, so eine kleine und trammt gern ein bisschen an. Was ist da draußen los? Was ist da draußen los? Keine Ahnung, Jill. Du sollst es eigentlich einmal am besten wissen. Ich seh da ein rotes Licht. Was macht es? Es leuchtet rot. Jetzt leuchtet es grün. Ich hab doch gesagt, dass es einen Lichtschalter gibt. Schau hin. Jetzt ist einmal Ruhe. Crossbow. Zero Depth. Da kriegt Zero Depth gleich eine ganz andere. Jetzt halt dein Maul, Birger, und spiel! So, Notizen zu Ermittlungen. Und in dem Spiel werden wir alles lesen. Alles werden wir lesen. Umbrella. Pharmakonzern. Höchster Marktanteil der Branche. Verstärkte Entwicklung von militärischen Waffen unter dem Deckmantel der medizinischen Forschung. Zudem geheime Entwicklung lebender Biowaffen. T-Virus-Ausbruch in Arklay, Forschungseinrichtung. Fand noch vor dem Willenz-Zwischenfall statt. Ich bin so behindert, Alter. Willenz-Zwischenfall statt. Zusammenarbeit mit der Führung von Raccoon City. Große Spenden an Bürgermeister Warren, kontrollieren praktisch die Stadt. Wacky Coast! Achtung, für Mitglieder gibt's immer die Tröte. Ja, das werden wir uns auch niemals aufhören. Auch wenn's was eine kurze Tröte ist. Merci dir. Schließen. Okay, also im Prinzip, wir haben ja in Raccoon City, da wo wir auch im zweiten Teil waren und fucking Umbrella, oh Wunder, kontrolliert die Stadt. Da haben wir ein paar so psychopathische Beutel an der Wand. Was haben wir da so? Ich mein, sie hat eh schon so viel Zeug da an der Wand hängen. Wieso fragt sie dann, was ist da los? Naja, was haben wir da? Offener Umschlag. Sie haben mich zu Hause festgenagelt. Die Typen auf der anderen Straßenseite beobachten mich rund um die Uhr von ihrem Fenster aus. Sind das Irons Männer? Umbrellas? Ich weiß es nicht und es macht auch kaum einen Unterschied. Ich weiß, was die zu tun versuchen. Sie wollen mich einschüchtern, wollen mich schikanieren, bis ich aufgebe. Und es funktioniert. Ich esse kaum, kriege kaum Schlaf. Ich drehe langsam durch, fühle mich wie eine lebende Tote. Aber ich werde sie nicht gewinnen lassen. Ich muss raus aus der Stadt und einen Weg finden, sie zur Rechenschaft zu ziehen. Die werden natürlich jeden schicken, um mich zum Schweigen zu bringen. Wenn du hörst, dass ich ermordet wurde oder was auch immer die Leute bla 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 mit mir anstellen, musst du unbedingt die Ermittlungen dort aufnehmen, wo ich aufgehört habe. Meine Akten findest du in diesem Umschlag. Darin findest du alles, was du wissen musst, solange dieses Päckchen nicht abgefangen wird. Ich werde nachts hier rausgebracht, in 5 Tagen. Wünsch mir Glück. Warum steht nicht dabei, von wem der Umschlag ist? Und wer wirft jetzt damit Geld? Jetzt hört's endlich einmal auf. Dankeschön, Leute. Danke. Danke. Achtung, Achtung. Oh Mann, wieso ist da schon wieder finster? Jetzt so. Ah, nicht gut. Nee, das wird Cutscene mies. Ich weiß genau, was passiert. Ah ja, jetzt sind wir schon ein Stück schärfer. Kein Blut in der Badwann. Baby-Badwann. Uh, das. Ja, da bitte schön für mich. Frau Valentine, i dad eana im Bett koan Dropkick geben. Zumindest koan sechern. Was hat's jetzt da? Das is jetzt rasiert, oder? Ah. 28. September, 20:07 Uhr. Raccoon City. Das Telefon schellt. Ich bin im Keller, vielleicht nur verwählt. Doch ich bin schneller, ich bin die Telefonfrau. Geh erst zum Kühlschrank und dann und schau. Quarantäne, Tag Nummer 27. Schau zum 70. Mal in den Kühlschrank ei. Hab gar koan Hummer. Bin nur gelangweilt. Da is Brett drin, ich hab's genau gesehen. Tja, schauen wir mal. Ah, ich muss mich erst mal wieder an die Perspektive gewöhnen. Brief von einem Kollegen. An Jill Valentine. Ich mag nimmer lesen. Brad Vickers, es is schon wieder so viel zum Lesen. Leck mich am Arsch, da liegt a Piez. Ein Moment. Ein Moment, ja, da wart. Schau, sollen wir's probieren? Oh, da liegt a Panzertape. Was soll schief gehen? Der hat vier Rollen Panzertape, Alter. Könntest auch zurückrufen. Ich bin gespannt, wie lang das es leiten lässt. Der Monni möcht's wissen. Ich geh ja eh schon hin! Jetzt lass doch mal Zeit! Hallo? Jill, geht's dir gut? Brad, bist du das? Du musst sofort raus! Brad! Wovon redest du denn? Ich kann's jetzt nicht erklären. Du musst da raus! Sofort! Okay, lass mich meine... Alter, what the fuck? Alter! What? Ich glaub, das... Well, that escalated quickly. Ja, das hilft sicher. Toll's dir. Ha! Na, Alter, muss ich jetzt schon... Wo ist das Ding? Ich muss jetzt schon vor die Tür. Leck mich! Hier raus. Ja, spring! Was zur Hölle? Was zur Hölle? Trifft's auf den Punkt, gute Frau. Unmöglich. Da gehen wir rein. Kommen wir rein? Da kommen wir rein. Doch, da kommen wir rein. Magst du mich vielleicht am Arsch lecken in die ersten 5 Minuten? Mir jetzt schon auf den Sack zum Gehen! Du fetter Huren! Ah! Der hat einen Zipfel im Ohren! Irgendwo hat der Mister X, war schlimm! Was hat er gemacht? Hast du mir jetzt einen Zipfel in die Hand abgeschnitten? Okay, that escalated quickly. Boy. Alter, jetzt chill einmal. Chill, chill einmal. Wo muss ich hin? Ah, oh Gott, die Steuerung ist schon wieder so, ja. Ja, hör jetzt einmal auf! Der ist so wütig. Oh, leck, Alter. Alter, der ist echt scheiße wütend, Mann. Nimm dir einmal sein fotzengrobi Fotzen. Was tut er denn jetzt, Alter? Der schmeißt einen Betonbrocken. Ah, der schmeißt einen Betonbrocken an mir, lass mich! Was soll ich machen? Ich weiß nicht, was ich machen soll! Ich kann nur noch vorn drücken, ich weiß nicht, was ich tun soll! Ausseh! P steht rechts unten für Pause. Ja! Hab ich nichts dagegen. Ja, jetzt hast du es immer. Ja, komm. Ist eh scheißegal, der rennt einfach durch die Wand durch. Was ist jetzt? Was zum Teufel? Ja, was zum Teufel? Aus der Stadt fliehen. Das ist ein guter Plan. Ein guter Plan. Jill? Hier drüben! Jill! Oh, ich hab so ein bisschen, Entschuldigung, man muss ich kurz, erstes Argument. Die deutsche Synchro ist leicht cringy. Ich geb ihm mal noch e halbe Stund, ansonsten stell ma auf Englisch um, weil sonst muss ich leider kotzen. Ja, is geil, Jenny. Weil lass dir Zeit. Brudi. My name is Jill. I got a philosophy. I chill. Geht's dir gut? Was war das für ein Ding? Keine Ahnung. Aber es ist hinter den zwei letzten Stars her, die noch in der Stadt sind. Dir und mir. Ich bleib nicht hier. Sieh dich um. Je länger wir warten, desto schlimmer wird's. Wie ist das alles so schnell passiert? Weiß nicht. Aber Was mir ja grad auffällt, bei euch schaut das so farblos aus und bei mir auf meinem Hauptmonitor ist das so knackig und ich glaub, dass das am HDR-Modus liegt. Kann man den Scheiß aus- und einschalten? Ich weiß nicht. Da kümmern wir uns beim nächsten Mal. Eine Katastrophe führt immer zur nächsten. Schaut bei euch so farblos aus, das ist fast schon ein bisschen traurig. Was ist jetzt, da kann ich nicht schneller gehen? Frau Valentine, hast du eigentlich eine Ahnung, was dir da grad nachgelaufen ist? Du sollst es eigentlich am besten wissen. Verdammt noch mal! Sprinten mit Shift. Träumen wir? Wie können so viele Menschen infiziert sein? Brad! Pass auf! Hier rein! Oh boy. Oh boy. Not it. No. Schaut nicht gut aus. Ne, schaut nicht gut aus. Ja, geh weg, geh weg, komm. Schneller. Eine Runde schneller. Ja, hau ihm, hau ihm, Schädel über den Schädel. Freilich! Los! Die Tür hinten, los! Hey, Crush Mode! Ich glaub, wir müssen jetzt hier Modus gegen die. Merci dir. Scheiße! Denk nicht dran! Lass uns hier abhauen! Oh, ist jetzt bissen worden. Schlecht. Nein, tu ich nicht! Doch, doch, du bist. Immer. Dann hau ab und versau's nicht wie ich. Geh! Okay. Englisch. Wo stell ich auf Englisch um? Sprache, Sprachausgabe, Deutsch. Wieso kann ich das nicht umstellen? Ah. Warte mal. Warte mal. Aus. Pass auf, jetzt tu ich wieder mal ausschalten. Tut mir leid, Brad. Wie schaut jetzt das bei euch aus? Immer noch genauso. Jetzt schaut's aber bei mir genauso beschissen aus wie bei euch. Was soll ich jetzt sagen dazu? Da schalt ma lieber den HDR-Modus wieder ein, du. Du, da schalt ma lieber wieder ein. Da kenn ich nix. Da kenn ich nix, da schalt lieber wieder. HDR-Modus wurde aktiviert, HDR wird nur verwendet, wenn der Anzeigenmodus auf Vollbild gestellt ist. Ja, tolle Wurst, Brudi. Da zwirbelt immer mein, weißt das schon. Wir lassen es jetzt einfach dabei auf Deutsch, hilft nicht. So, wo müssen wir hin? Ja, du stehst auf. Oh, da ist ein Knabe. Hab's genau gesehen. Gib mir mal die Gun her! Sorry, für was? Die haben gar nichts da. Ja, da haben mit Sicherheit drei Schuss drin. Was ist jetzt? Na, auf den schießt man nicht, wir müssen Mun sparen. Mun sparen, zielen und feuern, vielleicht aber auch Rechtsklick. Arschlecken! Da ist ein riesengroßer Schädel, da ist links. Oh, nicht gut. Komm ich da unten durch? Ah ja, passt. Bisschen krabbeln. Oh, da kommt der andere aus dem Schübus raus, schön. Leider im Quarantänemodus. Hey, sieh. Was für ein Parkhaus, Alter? Ich sehe hier kein Parkhaus. Ah, das Parkhaus, alles klar. Okay. Oh na, nicht gut. So, geht's Ihnen gut? Bleib zurück! Komm ja nicht näher! Los, kommen Sie. Da ist ein Helikopter, der Sie in Sicherheit bringt. Welche Sicherheit? Ich geh da nicht raus! Das Parkhaus ist nicht weit. Ja, mach dir zu. Wirklich sicher ist es nur hier drin. Gute Idee. Bist weg von der Straße, schadet nicht. Schadet nicht. Komm da. Sir, wie heißen Sie? Ich kann Sie nicht zurücklassen. Dario Rosso. Dario Rosso. Ja, sicher. Va bene. Du willst doch nur mein Versteck für dich. Such woanders, Fräulein. Fräulein. Was ist denn für ein undankbarer Huren? Schauen wir mal, kann man da irgendwo einen Knopf drücken oder so? Nein. Okay. Zum Dach des Parkhauses gehen, das tun wir. Zwar keine Ahnung, wo's hingeht, aber da schaut's gut aus. Ja, da grab ich mal. Schön, schön, schön. Sogar ein Zombie hat ein Hosendirndl. sie krabbeln. Arschloch! Zammgefalzt! Wo gehn mer? Wo gehn mer hie? Wo gehn mer? Wo gehn mer? Gibt's da was? Gibt's da irgendwo was? Ja, tun mer Lift fahren. Oh, Gott, jetzt hörst du mir auf mit deiner scheiß Jumpscare-erei, du! Spacken, Spacken! Was soll jetzt da? Muss ich die jetzt. Ah! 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 Ich hab die Rolle gemacht! Ich hab die Rolle gemacht! Was kann. Druck! Schnell Druck! Ja, eine! Schnell! Na, nicht gut! Ja! Das Rickerl? Na, doch net. Haben wir vorher schon gesehen, dass das sowieso nix bringt. Hat ja wieder ein Hoserloh. Muss ja wieder ein Hoserloh haben. Langweilig, Alter. Da schnauft sie. Du, da schnauft sie. Hallo. Ja, wart, ich mit meinem Jetpack. Bin gleich da. Lass mich run, jetzt kommt doch gleich der Fette und reißt wieder den scheiß Hubschrauber ab oder irgendein Scheiß. Ja, genau, das hab ich mir gedacht, so eine Lüge. Wahrscheinlich, weiß ich nicht, was war denn das jetzt wieder? Sorry. Ja, aber für was entschuldigst du dich noch? Weil das sind lauter Arschlöcher. Was ist jetzt? Muss ich nicht zum Haufen fahren? Ja, das springt natürlich nicht an. Weil es war ein Kass. Spring an, verdammt! Ja, ja. Schneller. Ich kann das. Jetzt bin ich dran, Arsch! Brumm, brumm, Motherfucker. Oh shit. Das scheint ihn nicht recht zu interessieren. Ich muss die Maustaste halten. Was passiert? Ja, an gewisser Stelle sieht Apple die Performance ihres Mac Pro vor wieder einem SSD. Vor allem, wenn er mich choked. Wahrscheinlich hat er später einen Raketenwerfer und einen Flammenwerfer und einen Minigun wie im Film. Merci, Alter. Alter, da eskaliert's grad voll schon wieder, ja? Was ist jetzt? Wart, dem ist ja alles wurscht, schau dir an, schau dir mal sein Gesicht, Alter, da war mir auch alles wurscht. Schau dir mal den Brack an, Alter, der ist so grottig, schau dir an! Arschloch! Mit seinem Zipfel im Arm, schau hin, der brennt sogar! Hat der grad. Mister Carlos. Der fackelt nicht lang. Kommt einfach mit dem Raketenwerfer, der Brudi. Wer sind Sie? Was machen Sie? Carlos. My name Carlos. I rescue you. Lauf. Der steht nämlich gleich wieder auf. Ich weiß, ich hab die Vorgänger gespielt. Der steht garantiert wieder auf. Brauchen wir nicht diskutieren, brauchst mir auch nichts erzählen. Ich glaube, wir sind sicher. Hoffentlich. Wir bringen Überlebende hierher. Hierher? Meine Jungs haben aus einer U-Bahn einen Schutzraum gemacht. Ist sicher. Seine Frisur, Alter. Geht schon. Brauchst du einen Raum? Okay, verstehe schon. In der Quarantäne, der Friseur hat schon zu lang zu, Alter. In 4 Wochen schauen wir alle genauso aus. Welcher Idiot hat hier zugemacht? Nun müssen wir überhaupt einmal schauen, wie die. Ah ja. Einen Umweg nehmen. Ja, es spielt sich schon grünig, da gibt's nichts. Ich bin ein bisschen unzufrieden mit der Steuerung, das war aber im Zweier schon genauso. Du merkst richtig, dass es für Konsole gemacht ist. Aber das ist kein Zombie. Er weiß, was er will, und er hört nicht auf, bis er's kriegt. Gefallen dir solche Männer nicht? Nein, danke. Du kannst ihn haben. Aber chill. Hör zu, ich verspreche dir, du bist in guten Händen. Ich gehöre zum Weißt, so sind's Tussis. So sind's. Warum sind's so? Rennen so rum und wenn's dann angemacht werden: Schau mir nicht auf den Depp, schau mir nicht auf den Arsch, schau mir nicht meine Haxen an. Geh weg, nein, ich mag keinen Drink. 5 Sekunden später ein Schwanz im Maul, was? Carlos, wart auf mich! Was hast du gegen Umbrella? Was hast du gegen Umbrella? Oh mein Gott. Deine Firma ist für diese Infektion verantwortlich. Ja, die deutsche Synchro ist. Über den ganzen Kram weiß ich nichts. Du brauchst mir ja nicht zu vertrauen, aber ich geh zum Schutzraum. Kommst du mit? Knirschen. Knirschen. Nice. Komm, hier geht's lang. Er ist ein Guter, der Sturmgewehr. Er ist ein Guter. Weißt, währenddessen ich mit der Pistol umeinander lauf, mit der Geschiss, was is denn das, e Glock? Wo sin denn die waffennarrischen Eesterreicher? Wo sin denn die? Fucking Glock. Is das e Glock? Ich hab keine Ahnung. Oder Beretta. Nehmen Sie's. The Ultimate Burning Zaunlatten. Ja, das is die grantigste Zaunlatten, die umeinander springt, Alter. Merci dir, merci Leit, euch alle einmal an der Stell. Hey, Captain. Hey, Captain. Diese nette junge Frau braucht Hilfe. Nett und jung. Und halbnackt. Kann der Pornotitel sein. Carlos, du hast diese nette junge Frau nicht nach ihrem Namen gefragt? Geilster Dialekt beziehungsweise Akzent. Sie gehört zu einer RPD-Elite-Einheit, ist ein Mitglied von STARS. Ihr Name ist irgendwas Valentine. Ich bin Jill. Chill mit deine Knirschen. My name is Jill. Freut mich sehr, Jill. Warum hat denn die eigentlich koi Adidas-Hosen? Ich bin UBCS-Kolonnenführer Michael. Alter, heute haben wir schon wieder Space, Entschuldigung. Mein Team ist hier, um Zivilisten zu retten. Okay. Und wie läuft's bislang? Die Stadt ist komplett abgeschnitten, isoliert. Die meisten der 100.000 Zivilisten werden wohl tot enden. Korrektur, untot. Mister Ravage, der hat heftige Verluste erlitten. Glock 19 habe ich. Aber sie am Leben zu halten, schaffe ich noch. Danken Sie Ihrem Firmenmanagement dafür. Leute, danke. Aufpassen jetzt in die Cutscenes. Ja. Nun, wir tun alles, was wir können. Wenn wir diese U-Bahn in Gang bekommen, können wir Überlebende evakuieren. Wir brauchen Hilfe. Meine Männer schaffen's nicht allein. Der Russendialekt is aber gut gemacht. Kann man sagen, was man mag. Das hört sich einigermaßen glaubwürdig an, finde ich. Okay. Ich helfe. Aber ich bin auf deren Seite, nicht Ihrer. Oh, hey. Alles klar, wir wollen dasselbe. Danke, Jill. Okay, Supercop. Hier. Damit bleiben wir in Kontakt. Gib mir dein Funkgerät, nicht dein Sturmgewehr, weil. Ich weiß, was das ist. Wir wissen nicht, weil. Grundlagen zuerst. Du brauchst eine Ausrüstung. No shit, Sherlock. Geh hoch zur Straße. Da findest du Vorräte. Ist gut. Und jetzt? Jetzt hockt er sich am Pony und. Scheiße, Captain. Die haben Ihnen ordentlich zugesetzt. Ich werd's überleben. Was? Geh zur Straße, da findest du Vorräte. Weiß ich nicht, weiß nicht, du warst doch da grad draußen, Alter. Gib mir dein Sturmgewehr, gib mir das, was da liegt. Was ist das? Ein M4. M4 mit Tactical Grip. So, wo muss ich denn überhaupt hin? Jill. Wir tun, was wir können jetzt. Wir tun, oh, das erinnert mich an Mittermeier, immer der Satz, wir tun, was wir können. Wir tun, was wir können. So, wir haben eine Knarre, wir haben ein Messer. Das Messer war relativ für den Arsch, damals im Zweier. Ich weiß nicht, ob's im Dreier dasselbe ist, aber es schaut mir so, als tät's nicht kaputt gehen. Das ist einmal das Erste. Es hat zumindest keine Haltbarkeitsanzeige. Das ist ja schon mal massiv von Vorteil. Was ist da? UBCS Munitionshandbuch. Ich hab gesagt, wir lesen mal alles. Einen Zettel hab ich schon ausgelassen. Ich weiß schon, Entschuldigung. Genau, der AOK-Auslandskrankenschein. Alter, der Mittermeier ist so prägend, auch einen großen Teil prägend für meinen Humor, weil ganz ehrlich, Si tú me ves siguiendo La Bamba, da tut mir leid, da bin ich gestorben. Oder wenn er zum Bäcker geht. Bäcker! Bitte ein Brot! Wer kennt das noch? UBCS-Handbuch zur Munitionsherstellung. Auf dem Schlachtfeld ist eine Knarre ohne Muni. Echt? Das steht also in einem offiziellen Munitionshandbuch von irgendeiner Organisation, die eine Abkürzung hat, steht dann im ersten Satz drin: Auf dem Schlachtfeld ist eine Knarre ohne Muni so nützlich wie ein feuchter Furz. Das ist ja legit, Alter, legit. Oder? Mister Raiden Sobert, da gibt es wieder abgelehnt Grüße an Anni und an Herrn Krause. Anni und Krause, Grüß an Herrn Raiden, vergelt's Gott für den Euro. Wenn ihr da draußen nicht abkratzen wollt, hämmert euch diese Kombinationen ins Hirn. Pistolenmunition. Zweimal Schießpulver, Flintenmunition. Schießpulver plus hochwertiges Schießpulver, Mag-Munition. Zweimal hochwertig. Wenn ihr euch ausgestattet habt, kann die Party starten. Halt jetzt mal die Maul, Birger, du redst nur Scheiße halt. Gib diesen untoten Drecksäcken was zu fressen. Nom, nom, om, nom, nom. Passt nur auf, dass ihr nicht selbst zum Nachtisch werdet. Also, das is schon wieder so flapsig geschrieben, so trashig und flapsig geschrieben, dass ich net weiß, ob ich kotzen oder lachen soll. So, wo muss ich hin? Was is eigentlich mit denen da drüben los? Was deren die da drin? Was dert's ihr da drin eigentlich? Was, da steht er da mit der Sonnenbrille drin, schauen beide net her und was soll das? Da schauen wir jetzt gleich mal nach. Ja, da kann man natürlich net nachschauen. Die stehen da einfach und schauen ein wenig. Warum, wissen wir nicht, aber sie schauen ein wenig. Okay, wir wissen, wir kommen ja nirgendswo anders hin, außer da auf jetzt. Wer immer da grad mit Geld geschmissen hat, hab ich net aufpassen können, Entschuldigung. Merci. Merci, Entschuldigung. Wenn jetzt dieses Arschloch da wieder irgendwo aus dem Spiegel, aus dem Schrank oder aus der Wand oder was weiß ich, der kann ja überall herkommen. Er ist der Brocken. So, was haben wir da? Was haben wir da? Titelseite einer Boulevardzeitung. Oh Gott, warum hab ich gesagt, ich les alles? Die Kannibalenmorde. Die ganze Geschichte. Ja, Gott sei Dank, dass die ganze Geschichte ist. Im Morgengrauen des 25. September erhielt das RPD einen verzweifelten Anruf, der einen Überfall meldete. Ein als wie ein Herumtreiber zerzauster. Sie Herumtreiber, Sie! Mann griff einen Passanten nördlich des Lamps Museum of Art an. Die am Tatort eintreffenden Beamten fanden beim Müllcontainer in der Nähe die verstümmelte Leiche einer Frau. Dutzende Bissspuren überzogen ihren Körper und sie war zerstückelt worden, was nahelegt, dass sie gefressen worden war. Es war bereits der dritte bekannte Vorfall dieser Art, der sich diesen Monat in Raccoon City ereignete. Vielleicht war's ein Raccoon. Dun, dun, dun! Badum, tss. Was ist also der Täter? Wer ist also der Täter? Entschuldigung, hab ich verlesen. Was? Wer kaut auf Menschensteak? Wir vom News Comet haben das nagende Gefühl, dass die Patienten der sogenannten Kannibalenkrankheit, die das Spencer Memorial seit August kostenlos behandelt, sich nicht mit dem, was, Cafeteria-Essen zufrieden geben. Unsere Reporter haben das Spencer Memorial infiltriert, harte Fragen gestellt und sind mit Horrorgeschichten zurückgekommen, bei denen sich einem der Magen umdreht. Erfahren Sie alles auf der nächsten Seite. Tja, Gott sei Dank gibt's keine nächste Seite, Alter. Ich mag nimmer lesen. Ich glaub jetzt einfach nix mehr auf, was mir da gehighlightet wird. Oh, Telefon. Carlos, bist du schon oben? Ja, ja. Noch nicht ganz. Ah, ja. Wie lautet der Plan? Der Alte lässt mich die Schienen freischaufeln. Könntest du das U-Bahn-System wieder in Gang bekommen? Und wie stelle ich das an? Als Erstes brauchen wir Strom. Ich navigiere dich zum Unterwerk, sobald du bei der Hauptstraße bist. Verstanden. Beeilen wir uns. Alter, der Quest-Ton macht mich schon wieder fertig. Halt dei Maul! Die Kisten schaut aus, als könnt ich was tun. Sag ich doch, schau her, das ist sowieso die G19-Pistole. Eine 9-mm-Pistole mit 15 Schuss, bekannt für ihre kompakten Maße. Hergestellt aus einem extrem strapazierfähigen Kunststoff, wird von Streitkräften weltweit eingesetzt. Ja, was soll ich jetzt mit der Ding da machen, mit diesem Messer, Alter? Brauchen wir da einen Schlüssel, das ist richtig. Oh, da, Mann, ich nehm mir einen Schlüssel, ne? Den finden wir schon. Oh, schreibt. Oh Gott, die Musik ist nicht gut. Na, Musik nicht gut. Nicht gut. Kann man jetzt erstmal speichern. Das ist ja schon mal ebbs. Das ist ja schon mal ebbs. Ja? Kann man mal speichern. Oh, Kisten haben wir auch. So, ist da in der Kiste schon was drin? Nein. Okay, das sind die altbekannten Mechaniken, die sind wir ja gewohnt. Da ist wieder so eine UBCS-Scheiße, die liest man nicht, oder da schreibt offensichtlich der Praktikant rein. Ja, Geibe für Raccoon, mutierte Geniestscheiben mit Ohren. Okay, Flo. Mein Papa hat gesagt, der Nahe Osten ist kaum von Corona betroffen, der Virus auch noch ein bisschen Anstand. Wir Überlebende müssen die Bahn in Gang kriegen. Okay, wir müssen die Bahn, schneller Ausweichsprint. Ah, okay, hab schon verstanden. Das ist neu. Den hat's im ersten Teil noch nicht gegeben. Der Zombie ist ein Besuffer, schau noch. Hab ich die ganze Nacht durchglittert. Gib den. Geh um jetzt da, damit ich da rechts abhauen kann. Komm. Was ist dein Problem, Alter? Rennst jetzt gegen den Mülleimer? Ei, mei, bist du wieder ein Depp. Ganz Zombie-Depp. Kann man da reingehen? Nein, kann man nicht. Okay. Okay. Oh, Blutlocker. Okay. Der erschreckt mich auch nichts, ich sag das, was ist. Da haben wir was gefunden. Da haben wir was gefunden. Jawohl, Pistolenmunition. Was haben wir aus, erstmal nachladen. Ja? Oh, 15 Schuss passen rein. Okay. Aktie. Oh, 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 oh. Okay, der geht nach vorn. Ein bissel Mun sparen müssen wir. Ich mein, die stehen ja wieder auf, die Spacken. Ja, ganz chillig. Ganz chillig da ums Eck geschaut. Da ein bissel geschaut, da gibt's mit Sicherheit was zum Looten. Kinder, jetzt müssen wir uns konzentrieren. Schon wieder alles voll Schlüssel, ey. Ich möchte das nicht! Können die eigentlich durch die? Oder sind die behindert? Er bleibt einfach stehen. Okay, sie sind behindert. Kann man da reingehen? Kruzifix, alles is zugesperrt. Was haben die für e Problem? Die kommen doch do aa aus, wenn ich do jetzt hiegeh. Lass mich run. Oh je. These doesn't look very nice. Oh nein, nicht schon wieder Cutscene, lass mich. Carlos, ich hab die Hauptstraße erreicht. Wohin jetzt? Siehst du einen großen Strommast? Das ist das Unterwerk. Um hinzukommen, musst du durch die Gasse rechts von dir. Du meinst die Gasse, die brennt? Vielleicht. Eine kühle Schönheit wie du wird doch bestimmt mit etwas Feuer fertig. Leck mich. Okay, wenn's sein muss. Was is jetzt dei Problem? Maul, Maul. Wir müssen jetzt da quasi. Da müssen wir doch den da, da müssen wir doch da irgendwas tun. Mal benutzen. Mal, schieß halt drauf. Schieß mal drauf. Nicht? Okay. Das heißt, ich brauch da irgend so ein Radl, so einen riesen, riesen Schraubenschlüssel oder irgend so ein Scheiß, den muss ich da umeinander legen. Da haben wir auf alle Fälle. Oh nein. Dummes Messer her, da is e Kiste, die wo man zusammenhauen kann. Ich hab's genau gesehen. Ach geh. Ach geh. Jetzt mal alle da her. Ja. So, dann machen wir so. Auf vier hab ich's Messer. Okay. Was tut jetzt mit euch? Da geht's mit da um. Komm, geht's mit da um. Umkommen. Umkommen! Nicht umeinander gichteln in der Weltgeschicht! Scheißspacken! Ja, das is gut. Das is gut, da geht's gut weiter. Weiß ich nix. Was mit da her? Was haben wir da? Schießpulver. Du, das nehmen wir mit. Das nehmen wir eiskalt mit und dann reißen wir da runter. Und dann kommen wir da nicht runter und dann müssen wir da. Na! Oh Gott, die Steuerung, Brudi! Woo! That was close! That was close! Oh, da haben wir viel, Alter. Was soll ich machen? Also, da is doch schon wieder so e Batterie, wo ich immer, ich geh lieber da auf. Mein Plan is, ich geh da auf, ich bring jetzt da keinen um. Aber was soll ich mit acht Schuss? Was soll ich mit acht Schuss Zombies umbringen? Da frisst da einer wieder e ganz 15er Magazin. Da geh ma ei. Wir wissen nicht warum, aber da geh ma ei. Scheiße, nein, nicht schon wieder e Taschenlampe, aber ich mag, nein. Oh. War das nicht irgendwie das, was einen Klick gehört? Aber das, glaub ich, war mal ein anderes Spiel. War ein anderes Spiel. Tagebuch eines Drogeriebesitzers. Ja, vielleicht erzählt er uns, wie er mit dem Scheißhauspapier wirtschaftet. Dieses neue Haarwasser von Umbrella verkauft sich wie geschnitten Brot. Das Zeug von denen wirkt immer Wunder. Übrigens, die Tatsache, dass der reichste Mann der Welt, der Jeff Bezos, der Besitzer von Amazon, e Glatzen hat, ist der absolutäre Beweis dafür, dass es kein Haarwuchsmittel gibt. Okay? Ja, ist nur mal so ein Tipp am Rande. Damit gerechnet, eine riesige Ladung bestellt. Meine Instinkte haben sich ausgezahlt, im wahrsten Sinne des Wortes. Ich bin mir sicher, die Verkäufe werden noch anziehen, wenn sich das rumspricht. Allerdings machen mir diese Gewaltausbrüche Sorgen. Das heißt quasi, oh, Mister Next Gen. Ist da schon wieder gespoilert worden? Mit links? Das werden wir gleich ausprobieren. Entschuldigung, Drogeriebesitzer, kann ich nicht weiterlesen. Also links, ist das links? Nein. So, das ist links. Links 9, das probieren wir jetzt einfach so. Links 9, rechts 3, links 7. Ne? Links 9. Rechts 3. Links 7. Na. Kaputt. Nochmal. Hoppala. Links 9. Rechts 3. Links 7. Geht nicht. Wahrscheinlich muss Mister MGP. War Jill früher, was Bill? Ich hab's leider nicht gelesen, es tut mir so leid. Irgendwas knackert's da. Wahrscheinlich muss ich jetzt erst den Code irgendwo lesen, dass das aktiviert wird. Links ist links. Ja, das stimmt. Oh nein. Oh. Ich mag dich nicht. Du bist nicht schön. Geh weg. Ah. Let's take some pistol ammunition. I like. Können die Zombies eben durch die Tür gehen? Was haben wir da unten? Nix. Dreck. Aber es is jetzt schon wieder so finster, das Spiel, dass ich kotzen könnt. Da muss ich brechen. Da muss ich leider brechen. Was? Wo bin ich jetzt? Redstone Pharmacy. Okay. Okay, Dudes. Wir gehen mal ganz leise. Wir wecken niemanden auf. Du bleibst da. Shit. Das war so klar. Sag mal. Wie ich's hass, dass sich diese Dreckszombies nicht killen lassen. Muss doch irgendwo was geben. Hochwertiges Schießpulver. Das hat sich mal richtig rentiert. Das is alles. Was haben wir da? Was drin? Wow. Die 10 Schuss, die ich vorhin an dem Typen gewastet hab, die hab ich jetzt wieder gefunden. Mehr gibt's da herin nicht. Sag mal, gibt's eigentlich sowas wie Karten? Objekte kombinieren. Einige Objekte können mit anderen Objekten kombiniert werden, um einen Platz im Inventar freizumachen. Oder auch um neue Objekte zu erschaffen. Verwenden Sie dazu den Befehl plus kombinieren. Ah, very nice. Die Karte benutzen. Der Kartenbildschirm ist nicht nur nützlich, um sich die gegenwärtige Position und Umgebung anzusehen, er zeigt auch interessante Details sowie Objekte an, die zwar gefunden, aber nicht aufgenommen haben. Da wären doch dann, ah ja, versteh schon. Da haben wir was, was ist das Ausrufezeichen? Steht das auch irgendwo? Redstone Street, irgendwas Station, da is irgendwie weitergegangen, da is zugesperrt. Ah, ja, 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 ja. Karten is wichtig. Oh Gott, wo haben wir da? U-Bahn-Station, da haben wir rausgekommen quasi. Da haben wir einen Haufen so, da is ein Haufen Zeug, was ich übersehen hab. Was? Da is was, was is denn Ausrufezeichen? Komplett durchsucht, wird durchsucht, andere Karte. Ah, da bin ich mit dem Mauszeiger drüber gegangen. Grünes Kraut, das hab ich total übersehen. Inventarbox, lauter grüne Kräuter, Schießpulverkiste. Leute, da gibt's einen Haufen Zeug, ich hab nichts davon gesehen. Ich bin blind. Meine Damen und Herren, ich bin blind. Was haben wir da? Karte. C. Okay, mehr haben wir eh noch nicht gesehen. Da vorne muss auf alle Fälle irgendwo ein grünes Kraut umeinander liegen. Wie soll das ausschauen? Ach, da in der Kiste drin. Ja, das macht natürlich Sinn. Grünes Kraut! Das grüne Kraut ist grün. Grün mit K. Grünes Kraut. So, jetzt Moment. Ganz langsam, Kinder. Was ist da? Fisher King. Hast du grad noch rechts dreht und dann links gesagt oder bin ich blöd? Das Ding ist, wenn ich Taste links drück, dreht sich das Radl nach rechts. Das war im Zweier schon so. Und das hat mich damals schon genervt. Merci wieder neu. So, also in den Süden und in den Norden ist irgendwo Zeug. Ich bin mir nicht sicher, ob's halt da irgendwas gibt. Ja, jetzt dreht er sich um, der Zombie-Sepp, is eh klar. Is eh klar. Oh Mann, oh Mann. Ich geb's auf. Fuck. Fuck! Du Wichsdrescher! Komm, lass das offen sein. Ja, schön. Sehr schön. Ich hab keine Ahnung, was wir da tun. Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Bleib liegen. Okay. Ah, das war so klar. Immer gut. Erst umschießen, dann Pieks, Pieks. Was haben wir da? Ein Löschschlauch. Ah, für den Hydranten. Bloß noch die Frage, wo der scheiß Hydrant war. Ich komm mich doch nicht aus. Haben wir noch nicht oft genug rundum. Jetzt müssen wir uns da mal ein bisschen rundum schauen. Was haben wir da? Notiz eines U-Bahn-Angestellten. Die Gewalt wird jeden Tag schlimmer. Hab uns jetzt eine Flinte besorgt. Für den Fall, dass bald das Fass überläuft. Ich werde noch, was? Ich werde noch mal los Patronen holen. Ich schließe die Flinte erstmal im Kasten ein. Da sollte sie vor Dieben sicher sein. Wenn alles den Bach runtergeht, schneidet die Kette durch und benutzt die Waffe. Ich bete, dass wir es alle heil überstehen. Flinte! Wo ist die Flinte? Da ist doch die Flinte drin! Wenn Sie ein Objekt zum Öffnen einer Tür oder Lösen eines Rätsels benutzen möchten, wählen Sie im Inventar Benutzen. Da ist doch jetzt gerade Granaten gelegen, Alter. Nimm doch die Granaten. Ja, Handgranate, Freunde. Die Handgranate will ich. Die will ich haben. Was haben wir da? Schießpulver. Das müssen wir doch gleich wieder kombinieren. Machen wir erst mal bis dahin Mond raus. Ja, die, mein ich, die werden wir noch öfter brauchen. So, kombinieren mit der anderen Pistol im Mond, dann haben wir gleich wieder ein bissel mehr Platz. Granaten haben wir auf eins, grünes Kraut, wir haben gesund. So, eigentlich müssten wir jetzt halt, jetzt schauen wir mal auf Karten, das ist mal das Erste. Ja, da herin ist noch was. Ein einfaches Schloss. Ah, da ist Pumpgun schon hin. Kann ich Granaten hernehmen? Schade. Wieso spreng ich das nicht einfach auf, Kinder? Wieso spreng ich das nicht einfach auf? Hab ich eigentlich das Zeug genommen? Ja, hab ich. Da werden wir kleine Schlüssel oder irgend sowas finden müssen, vermutlich. Herr Greasebot, in der Apotheke hinten an der Wand ist die Kombination für den Safe rot umrandet am fetten Poster. Hab ich wieder übersehen, hab ich wieder nicht gescheit geschaut. Fix Mare. Herr Greasebot, vergeht's gut. Müssen wir noch mal aussehen, wie sehen das? Ja, mal nachladen. No. Jetzt warte mal. Erst mal die Karte. Waffenschrank. Ja, da geht's noch weiter. Jetzt durchsuchen wir erst einmal da. Schauen wir, wo wir da hinkommen. Phase 1. Dann schauen wir nochmal zurück. Oh Gott. Das muss das Büro der U-Bahn-Gesellschaft sein. Dann Donuts. Schön. Die kommen zusammen, da gibt's eine Folge, ich weiß genau. Nimm da den Donut. Ja, wenn schon alles scheiße ist, wenigstens gibt's Donuts, Alter. Keine Reaktion. Okay, ich glaub, dass wir da nicht recht viel machen können. Kite Brothers, Eisenbahnleitfaden. Gewährleistung eines sicheren U-Bahn-Betriebs. Leit! Deichsner aus Landshut, was ist denn das für ein feschtes Madel, die du da spielst? Das ist die quasi Jill deine Kniescheiben, Alter. Merci für deinen 5,49, Alter. Sobald die Stromzufuhr wiederhergestellt wurde, müssen am Stellwerk die zu passenden Stationen sowie zu befahrenen Gleise neu eingestellt werden. Wenn das System eine Route als unsicher einstuft, wird ein Fehler zurückgegeben und der Betrieb kann nicht aufgenommen werden. Okay, verstehe. Das werden wir dann machen müssen, wenn's soweit ist. Da haben wir wieder, wie kriegt man die Schlösser auf? Da wär's wahrscheinlich, warum haben wir nicht einmal wenigstens einen kleinen Schlüssel gefunden? Also das ist einmal, was haben wir da? Schalttafel, einfaches Schloss. Okay. Das hätte man auch dauerhaft hinschreiben können, was das ist, Kinder. Mister Resident Evil, das hätte man auch dauerhaft hinschreiben können. So, jetzt pass Obacht. Jetzt müssen wir nochmal schauen, wo das scheiß... Ah, da oben ist die Apotheke. Auße, links. Okay, schaffen wir. Kriegen wir hin, Kinder, kriegen wir hin. Kriegen wir hin. So, was ist mit denen da? Ja, verpisst euch. Verpissen Sie sich. Ah. Call me. Da. Ah. Links 9, rechts 3, links 7. Und nix zum Aktivieren. Ich weiß, warum ich's nicht gesehen hab. Alles, was ich seh, sind strapse Depp von Dosen. Depp links, Depp rechts, Dosen. Depp links, Depp rechts. Call me, maybe. Ah! Zerpimmelt! Was mir saugut gefällt ist, dass das Messer nicht kaputt geht. Depp von Dosen, Depp von Dosen, Depp, Depp, Depp. So, bist du in aus der Nachladung. Okay. So, Konzentration, Birger. Nach links haben wir auch noch nicht gegangen. Gehen wir mal nach links. Aber da ist auch noch so ein Zipfel. Ja, da geht's aber auch nicht weiter, oder? Oder meinst du, ob's da ums Eck was gibt? Schauen wir einfach. Ja, das ist mir so klar. Ist jetzt da einfach nix. Okay, Kinder, so leichtsinnig dern wir das vielleicht nicht nochmal. War nicht so schlau. Wer immer da grad mit Geld geworfen hat, merci. So, da war Kisten. Da war Schießpulver. Warum hab ich das jetzt wieder nicht aufklauben können? Weil die Steuerung wieder ein geistig behindertes Arschloch ist! Ja, links Treppen auf, Weg wieder zurück aus. Meine Güte, Alter! Und dann geht's da anders auch noch weiter. Was haben wir da gehabt? Feuerlöschhydrant. Da müssen wir wieder hin. Das heißt, ich lauf jetzt da auf, da rein. Schauen wir mal. Schauen wir mal, was hier geht. Schauen wir mal, was hier geht. Nur die Ruhe. Da war doch aa schun widder der Zombie-Sepp drin, oder? Zombie-Sepp, bist du noch da? Wo is er? Ja, ich hör di schun trapsen. Ich hör di schun trapsen. Ja, den killen mer. Das hilft eh net. Mein Gott, Birger, dei Aim! Wer is das widder? Herr Schützenberger! Mach uff die Fischstufe! So, jetzt mol sauber ins Hirn eingestochen. So, nochmol. Links 9, rechts 1. Leit! Jetzt hört mal, sehr geehrter Birger, ich bin äußerst entzückt über Ihre Streams und nächtliche Unterhaltung in dieser schweren Zeit und möchte mich sehr herzlich dafür bedanken. Der Lack und Ding, scheiße, ich kann's net weiterlesen. Das tut mir wirklich leid, merci für den Zehner, das geht ab wie Butter, ich hoff, du hast en Spaß. Habe die Ehre, servus. So, wie war das? Links 9, rechts 3, links 7, oder? 9, 3, 7. Links, also. Links 9, rechts 3, links 7. Jetzt geht's halt. Give me that shit. Red Dot. Brr. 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 Untersuchen, kombinieren. Oh, fancy shit, Alter. Den Strom im Unterwerk wieder anschalten. Das Feuer löschen. Kriegen mer hie, Alter. Kriegen mer hie. Wie viel Schuss hammer? Genug. Na, net mit der Granaten, du Vollgas-Narrische. Ja, passt. Entschuldigung fürs ins Mikro husten. Rest in Peace, Headphone-User. Da gradaus hammer aa noch net gange. Gehn mer mal noch weiter. Schauen wir uns an. Die Sache schauen wir uns an. Was hammer da herum? Grabbelt doch schon wieder so ein Zigeuner umeinander. Ich weiß doch genau, was es ist. Ah. Hey, Mister Aldi, vergelt's Gott für den Euro, ich hab keine Zeit zum Lesen. Ne? Was hammer da? Ja, wenn der Punkt rot ist, dann ist der noch nicht hie, Freunde. Können wir die am Boden packen? Weiß ich nicht. Machen wir so. Schauen wir nach. Aber schauen wir mal nach. Ja, ja, hat man schon gedacht. Hat man schon gedacht. Was? Ah, das ist nicht fair. Alter, ich hab dich schon am Boden angestochen, gell? Ja, bleib liegen. Komm. So nicht, mein Freund. So nicht. Steh den Arsch. Alter, was holst denn du aus? Okay, Zombies immer von der Seite. Okay. Hab schon gesehen, das bringt's hinten und vorne nicht. Woo! Crit, Bitch! Hat sich jetzt ein Schild zerrissen, das mag ich. Ha, das mag ich. Das mag ich. Was gibt's da? Da gibt's doch was. Ah, Abkürzung. Brudi, eine Abkürzung. Oh, auf Q dreht man sich um, schau hin. Na gut, dass wir das rausgefunden haben. Was haben wir da? Da, wenn ich jetzt gradaus gehe und rechts runter gehe, dann liegt der Schwarzpulver da. Das nehmen wir. Brudi, das nehmen wir, das muss doch da irgendwo gewesen sein. Muss doch da irgendwo sein. Warte mal. Was ist denn das? Bin ich schon wieder blind? Wo liegt denn das Zeug? Da liegt's. Schießpulver, Brudi, Schießpulver. Njam, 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 njam. Und obi. Und obi. Wie schaut's da aus? Wie schaut's da aus? Ah, das schaut gut aus. Ja, das ist gut. Machen wir jetzt mal so. Machen wir so und dann nehmen wir hier den Löschschlauch. Ich weiß nicht, ob man den einfach. Wo sind die Feuerwehrleute? Ich bin leider nicht bei der Feuerwehr, meinen höchsten Respekt an die Feuerwehrleute, ja. Aber kann man einfach so den Schlauch da anschließen ohne Werkzeug? Ich glaube nicht, oder? Das ist doch schon wieder gelungen. Oder? Hundertprozentig ist das gelungen. Oh, schauen wir mal. Ah, ja. Da haben wir schon mal ein Werkzeug gefunden. Ja, Bolzenschneider. Den nehmen wir mit. Den nehmen wir mit. Oh, da kann man speichern, schau, das tun wir gleich mal. Jawohl. Da speichern wir rein ins Viech. An derer Stell einmal, Kinder. Erst einmal, habe die Ehre an 1400 Leute, die zuschauen auf YouTube und Twitch gleichzeitig. Ich bin der Birger, das ist Resident Evil 3. Wenn's euch gefällt, Daumen nach oben da lassen. Wer neu da ist, hey, lasst mal ein Abonnement da. Jetzt einmal die Glocken aktivieren. Jetzt einmal zum Bieseln, weil 30 Sekunden schmatz ich noch. Wenn du das noch nicht da hast, dann drückst du mal auf Follow und sagst: „Boah, leck, Alter, der Stream ist so geil, Alter.“ Weißt du selber, was ist? Und dann würd ich sagen, das war's. Natürlich noch nicht. Ich stream jeden Montag und jeden Mittwoch, ja, ab 20 Uhr, Kinder, bis 22 Uhr. Und momentan in der Quarantänezeit auch am Samstag von 20 Uhr bis keine Ahnung wann, weil da haben wir ja eh nichts zum Tun. So, wer ist noch da? Der Herr Jung. Na, das geht so mit dem Schlauch. Echt? Hab ich nicht gewusst, schau her. Da is da quasi so e Vorrichtung drin, wo du das einidrast irgendwie und dann geht da e Ventil auf. Sag ich das richtig? Aber gut! Freunde der Sonne, Herr Geilbefe, vergelt's Gott für den Zwickel, Brudi. Daumen nach oben. Also bis jetzt is koa schwanzgeile Aldi. Wer? Ich? Ich bin schon e schwanzgeile Aldi. Ja? Ah ja. Die roten Fässel explodieren, wennst drauf schießt. Schnurzelpurzelchen. Danke für den Euro und danke für den Tipp. Bevor jetzt wieder alle mit dem Geld umeinander schmeißen, wie die Vollgasnarrischen, gehen wir gleich wieder weiter, gell? So, wer jetzt lang beim Bieseln braucht, das, ich kann euch auch nicht helfen, gell? So, jetzt schauen wir mal. Inventory Management. Herr Lorenz, vier neie Buchsen. Gar kee Buchsen nicht an, dann brauch ich neie Stui. Nehmen wir da jetzt irgendwas mit oder das, da machen wir Schrotflintenmuni draus, weißt du, Herr Bascher, wir brauchen kein Medikit, die haben einen Auslandskrankenschein. Pro Gamer brauchen kein Medikit. Die haben einen Auslandskrankenschein. Very nice. Very nice. Ah, so. Kurz mal eingedüdelt. Machen wir nochmal so. So, jetzt hab ich alles so voll geraucht, dass ich nix mehr seh. Herr Wilsmeier, was? Der hat's Konzept verstanden. Wow, der Stream ist so geil, Mann. Wupp, wupp. Ich glaub, wir nehmen mal alles mit. Hä? Nehmen wir mal alles mit, hä? Ich tät schon sagen. Also ich tät. Ist jemand hier drin? Na los mich. Na los mich. Was? Ja, aber das ist ein nettes Tutorial, ja, so weist man die Leit drauf hin, hey, schau, der Bolzenschneider ist die Keden da. Aber wir haben ja nicht bei die, weiß ich nicht. Haben wir nicht grad vor 5 Minuten das Spiel angefangen. Scheibe! S-T-A-R-S! Stars! Merci für dein Zehner, er ist zu viel und du weißt es. Vielen, vielen, vielen lieben Dank, Leute. Oh, Cutscene Time. Bist du UBCS? Ja, Vorsicht, Vorsicht. Oh, der schaut nicht gut aus. Wir wissen beide, dass es nichts wird. Ich bin nicht infiziert. Okay, kümmern wir uns. Nein, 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 bitte! Dezenter Hinweis. Was soll das? Also, da brauch ich bloß einen Bolzenschneider, oder? Vielleicht war er infiziert. Ihr Stars seid zimperlich. Darum sind so viele von euch tot. Oder bin ich schon zu spät? UBCS bringt seine eigenen Leute um? Er hätte sich verwandelt. Wo ist dein Überlebensinstinkt? Oh, die Russen schon wieder. Die Russen fackeln halt nicht lang, gell? Geh zurück zur U-Bahn-Station. Wir brauchen kein Weichei wie dich, das uns behindert. Behindert, blöd. Okay, Pumpgun holen. Guter Hinweis übrigens. Da bin ich jetzt vor lauter, weißt du was, kombinieren wir das gleich zu Pumpgun noch. Ja, hab ich ja gemerkt. Braucht Pumpgun einen Slot oder zwei? Möcht's mich spoilern, bitte? Im Chat, braucht Pumpgun einen Slot oder zwei? Ich weiß auch im zweiten Teil nimmer, ob's zwei oder einen braucht hat. Weiß ich nimmer. Ich geh jetzt einfach schon mal los. Ja? Und ihr sagt's mir das dann. So, kann ich da eigentlich auch einen Bolzenschneider hernehmen? Nein. War komisch gewesen. Russen beste Blöd. Ich weiß auch nicht. Herr Kraus! Merci dir. Wurret schwer ohne Werkzeug. Was wurret schwer ohne Werkzeug? Wart, da war Pumpgun Mun, da hast du recht, die hab ich. Pumpgun Mun, nehmen wir gleich mit. Nehmen wir gleich mit. So, da müssen wir aber noch mal zurück aus. Seh ich das richtig? So. Bitte wundert's euch nicht, dass die so behindert umeinander rennt. Aber da ist jetzt auch nicht so weit hin. Da schau hin. Ah! Oh, ich darf mir sicherheitshalber noch eine Schutzwest anziehen. Seh ich die schlechter. Merci, Leute! So, wie schauen wir aus? Wer ist überhaupt noch da? Brauchst einen Dietrich. Ach so. Kann man die Schlösser dann quasi dauerhaft mit dem Dietrich öffnen? Wär natürlich auch nicht schlecht. So, wo sind wir? Ich muss jetzt erst mal selber. Da ist auch noch ein Schild. Ah, das ist hinter dem Auto, da wo es uns fast gefressen hat. Was haben wir da? Inventarbox, einfaches Schloss. Na, Raiden! Ich hab die ganze Halbzeit Depf im Gesicht gehabt, aber schöne Stimme hast du. Nice. Scheiße, wo war die Pumpgun? Im U-Bahn-Büro, oder? Wie kommt ma ins verfickte U-Bahn-Büro? Brudi, was weiß ich denn? Wo war denn das U-Bahn-Büro? Da war so e länglicher, da geht so e Ding raus. Was is denn das für e Raum gewesen? Apotheke, U-Bahn-Büro. Da hammer schon auf dem richtigen Weg. Da rein, da durch, da oben, auf, ja, okay, wird schon. Wird schon. Wird schon. Zack. What? Warum? Wo kommt denn der fette Volldepp jetzt vor mir her? Meine Güte, du regst mir was auf, bleib liegen. Ja, ja. Meine Fresse, Mann! Was is denn? Ich flipp aus. Ich werd total deppert, Alter. Hammer's jetzt! Kruzifix! Ich schlitz, das hab ich in zwei auch schon gesagt, erinnert ich mich grad. Ich schlitz dir auf den Arsch bis hierhin! Du Spackenviech! Kruzifix, Mann! Gib mir die Pumpgun, weil ich ganz deppert werd. Da bin ich ganz deppert. Was hammer da? Da geht's auch nicht weiter, weiß ich nimmer. Kite Bros Railway. Da hammer um müssen, oder? Ich weiß nimmer! Ich muss nachschauen! Geht schon. Eini ins Viech, komm. Wenn jetzt du aufstehst. Herr John Rau, der Nemesis ist wieder für die Mitte meiner Reise in Raccoon City. Merci, Herr Rau. So, da gibt's mal einen Sicherheitsstich, aber der steht garantiert noch auf. Ja, feit nix. Feit nix. Feit nix. So, du stehst garantiert auch wieder auf. Du bist vorhin andersrum da gewesen. Ich weiß genau, was es ist. Ha? Kenn ich nix. Da kenn ich nix! Kackbatzen, Mistviech, Arschloch, Wurscht. So, Pumpgun her. Brudi, gimme the pumpgun. Flupp. Nice. So, hoffentlich triggert ich jetzt da nicht irgendein scheiß Event. Oh. Nice. So, ich muss jetzt da mal die Sachen da anders belegen. Wie? How? Ausrüsten. Kombinieren, Schnellzugriff. Austauschen, sehr gut. Schnellzugriff austauschen. Pistolen auf 1, Pumpgun auf 2. Ah, bin ich. Oh. Ah, I fucking love a fucking good pumpgun. Gott sei Dank, Mann, gibt's a Pumpgun. So schaut's aus. Passen da bloß wieder vier Schuss ei. Ja, die werd ma wahrscheinlich später wieder erweitern können. Nehm ich ganz schwer an. So, zurück, zurück, zurück. Kommt jetzt da so ein Spackenviech? Nein, kommt's nicht. Da war das Büro drin, oder? Was hat ma da tun können? Einfaches Schloss, Schalttafel. Können ma noch nichts machen. Brauchen ma erst einen Strom. Da brauchen ma erst einen Strom, sonst geht ja die U-Bahn nicht. Wie soll denn eine U-Bahn? Ja, das war so klar. Tschüssikowski. Ja, obwohl. Weißt du was, da laufen ma mal davon. Wenn ma irgendwas gelernt haben, dann spar dei verschissene Munition in verschissen fucking Resident Evil. Die Frage ist, wo ma eigentlich generell jetzt hin müssen. Haben ma jetzt irgendwas Spitzenmäßiges gekriegt, was uns irgendwo weiterhilft? Außer dem Bolzenschneider. Wir können mal wieder zurückgehen zum... Oh, da haben ma, schau mal da hin. Was haben ma da? Fancy! Oh, nicht so fancy. Ich glaub, das kleine Kraut können ma uns sowieso einbauen, wenn ma quasi so ein bissel kaputt sind. Da findet ma noch genug. Ja, in der Heimatbasis liegt auch noch eins. Ja. So, Moment. Moment. Eini ins Viech. Meine Steuerung. Das ist, man merkt halt in denen Spiele immer so richtig krass, wenn du mit WASD spielst, wie die Spiele einfach fürs Gamepad und für den Stick konzipiert sind. Richtig krass sogar. Da waren ma noch nicht. Oder wir gehen da jetzt da so weiter, seht ihr eigentlich mit dem Mauszeiger? Ja. Da so weiter, da so brrrr, und dann da einer. Da liegt nämlich auch ein Haufen Zeug und eine Kiste und dann können wir ein bisschen Inventarmanagement und wir machen mal alles in Ruhe, Kinder. Ja? Alles in Ruhe. Alles in Ruhe. Wir haben alle Zeit der Welt. Weiter geht's. Auf die roten Fassel kann ich schießen, hat's geheißen. Ne? Muss ma merken, muss ma merken, wenn da so ein scheiß Horden auf mich zukommt. Oh shit, fucking car, geh weg von mir. Da unten waren wir noch nicht. Da, wo dieser Stromkasten so ein bissel blitzt hat. Da, Da wo mer, geht's dann da weiter? Geht's dann da eigentlich weiter? Was soll ich machen? 14 Tag lang, was soll ich machen? So ein Durst. Brauch ich die Handgranaten? Nein, ich hab bloß einen Inventarslot. Oh. Ja, welcome to Resident Evil. Where the inventory slots brought to a minimum. So, was ist da los? Den haben wir erschossen, oder? Was haben wir da? Was ist denn das wieder? Trainingsprotokoll. Ah, die Leserei, Alter. 10. Juli, 91,5 Kilogramm, 12 Runden im Hof, zweimal Zirkeltraining. Leck mich am Arsch, Gefängnis! Die Umbrella. Oh Gott, der Birger, geh dich einfach selber schlagen, wenn der Stream geil ist. Die Umbrella Corporation hat mich gerade für einen Job angeheuert. Für einen Job! Keine Ahnung, wie die meine lebenslange Strafe für den Mord an 20 Gangmitgliedern auslöschen werden, aber die ist mir auch egal. Ich nehme, was ich kriegen kann. Allemal besser, als den Rest meiner Tage hinter Gitter zu verkacken. Ich muss wieder in Form kommen. Ja, aber ich mag das nicht lesen, geh weg. Geh weg, keine Ahnung, das haben wir nie gesehen. Lass mich in Ruhe. Hallo? Wo genau sind wir jetzt da rausgekommen? Da ist nur ein einfaches Schloss, gell? Was gibt's da? Was gibt's da? Na, erst einmal. Ja, nein, nicht schon wieder. Ah, bist du irgendwo? Ah, Teststich. Du bleibst stehen da liegen. Ja, nice. Na, letzter Eintrag eines USB-Soldaten. Das liest man jetzt nicht so, auch nicht so viel Zeilen, nicht so viel Wörter. Der Mittlere Osten, Osteuropa, Ostafrika. Ich hab gedacht, ich weiß, wie die Hölle aussieht. Ich dachte, ich kann alles aushalten, egal was auch kommt. Aber dieser Job, der sollte eigentlich leicht sein. Schnelles Geld, das hatte ich mir verdient. Es ist alles auf einmal passiert. Unser Trupp war 30 Mann stark, alle mit den neuesten Sturmgewehren ausgerüstet, und doch wurden wir in weniger als 48 Stunden ausgeschaltet. Ich habe genug Scheiße gesehen, um zu wissen, dass es immer noch schlimmer kommt. Und das war erst der Anfang. Vielleicht bin ich ein Feigling, es ist mir egal. Dies ist der einzige Ausweg, der mir noch bleibt. Ich hoffe nur, dass mein Körper nicht wieder aufsteht, nachdem ich den Abzug gedrückt hab. Arme Sau, Alter. Was, weiß ich nicht, mit was hat denn der einen Abdruck gezogen? Mit einem scheiß Raketenwerfer. Brudi, kenn dich mal, chill einmal. Chill einmal mit der Jill. So, was haben wir da? Überall hinten was zum Lesen! Warum soll denn ein scheiß Elektriker irgendwo in der scheiß Pampa in fucking Raccoon City in der letzten Abstelleck-Scheiß hinten an einem Backsteinhäusl eine Notiz anlegen? Warum? Generatoren für die freie Nutzung. Bereitgestellt von der Raccoon City Elektrikergilde. Okay, grüner Text, das ist wichtig. Grüner Text, das ist wichtig. Entschuldigung. Du übersehst einen Haufen Zeug in die rot markierten Gebiete. Das ist einfach nicht wahr. Das sind nämlich einfach Schlösser, die ich noch nicht aufmachen kann. Aufgrund der andauernden Stromausfälle hat sich die Gilde entschieden, Stromerzeugungsaggregate, da haben aber viele Gs drin in dem Wort. Scheibe! The Jill Sandwich. Who knows it? Ich nicht. Ich nicht. Verschiedene Stellen in der Stadt, merci dir. Jedem steht es frei, sie zu nutzen. Beachten Sie allerdings, dass die Generatoren mit hoher Spannung arbeiten. Wenn diese Geräte Stößen oder gar Schüssen ausgesetzt werden, könnten umstehende Personen einen Elektroschock, was, versetzt bekommen. Ja, that's a nice, kleine, aber wirklich wichtige Information. Netflix and chill. Das ist ein gutes Riddler-Meme. Handschriftlicher Zusatz. Alles kapiert? Wenn ihr einen Generator seht, der Funken sprüht, kommt ihm nicht näher, macht keine Dummheiten. Dieser funkelnde Kasten da unten, wo ich gesagt hab, da waren wir noch nicht. Sicherheit geht vor, wie man sagt. Wenn wir diesen Mist hinter uns haben, habe ich garantiert eine Menge von kaputten Generatoren mehr im Angebot. Euer Elektriker in der Nachbarschaft, Sam. Hey Sam! You're one of those good guys, I think. So, ah ja, hab schon verstanden. Dort, so. Die Scheißviecher. Die Scheißhund, Alter. Oh, oh. Aktiviert sich der wieder, oder? Tu mir Pumpgun her. Tu mir doch sicherheitshalber Sicherheits-Pumpgun her. Ist da Loot? Nein. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Die kommen doch auch noch irgendwann raus. Ich weiß doch genau, wie es ist. Gefällt mir nicht. Wo hammer mir da? Da ware mer noch net, da ware mer. Da müsst mer eigentlich einmal nochmal hin. Jetzt pass mal auf, wir können da zurück. Zack, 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 zack. Da oben und da hinten. Da hat's wieder en Haufen Zeig geben, gell? Einfaches Schloss, Schießpulver, grünes Kraut und so weiter und so fort und nochmal speichern. Aber das is mir jetzt wurscht, da können mer schon nochmal hin. Da können mer schon nochmal hin. Oh, der Platz is suspicious. Direkt neben dem. Ah, that place is suspicious. I don't like that place, no, sir. I don't like this place very. Und diese Ladesequenz links unten, die mag ich auch gar net gern. Weil wir alle wissen, was passiert. Moment. Ja, ja, jetzt bin ich startet. Wie viele so Zombie-Spacken haben denn da? Komm her, komm. Da luert's Vierer schon hin. Na, Scheißdreck. Oh, Alter, wie viel haben denn da? Ja, halt. Also. Mein Gott, warum, warum? Ich hab nämlich das Gefühl, das schaut gar nicht gut. Das schaut gar nicht, wenn wir den Raum frei machen. Ja? Das schaut gar nicht, wenn wir den Raum frei machen. Schaut's mit der Pumpgun aus? Nachladen. Ja, gibt's da was? Was haben wir da? Ah, Spinds. Spinds sind immer für irgendwas gut. Was haben wir da? Schießpulver. Haben wir nicht schon mehrere Schießpulver? Nein. Aber wieder. Ah, ich brauch den Dietrich. Wo wird's denn den Dietrich noch grad geben? So, auf alle Fälle haben wir jetzt in der Nähe von diesem Stromding. Das ist ja schon mal nicht schlecht. Dann haben wir da rotes Kraut. Sehe ich das richtig? Ja. Hab ich das jetzt automatisch genommen? Ach, das war wieder dumm. Das war wieder dumm. Ah ja. Safe Room! Was haben wir da? Fax vom Leiter des Unterwerks! An alle Mitarbeiter. Als Reaktion auf die gewaltsamen Ausbrüche in der ganzen Stadt haben wir einen geplanten Stromausfall eingeleitet. So, was ist das? Was ist das für ein Plan? Da rennen Zombies umeinander. Hey, wart einmal, da haben wir uns doch mal was ausgedacht. Ja, ja, ich weiß was wir uns ausgedacht haben. Ja, was denn? Ja, machen wir den Strom aus. Damit Zombies nix sehen. Was ist das wieder für ein Plan, Alter? Wer hat sich denn das wieder ausgedacht? Sobald die Situation unter Kontrolle gebracht wurde, reaktivieren Sie bitte so schnell wie möglich die vier Trennschalter. Vier Trennschalter. Sobald dies erledigt ist, schalten Sie den Hauptschalter in der Schaltzentrale ein. Das wird die Schalttafel sein, wo wir schon waren, um das Stromnetz wieder zu aktivieren. Haben das die vier Schalter, sehe ich das richtig? Haben die jetzt einfach so da? Das kann ich nicht glauben. Ah ja, da ist eine Karten. I see, I see. Oh Gott, was ist das? Was ist das? Was haben wir? Oh, Gürteltasche. Nice! Können wir jetzt zwei Sachen mehr mitnehmen. Uh, very nice! Was haben wir denn überhaupt da eingepackelt? Schießpulver. Ich bin mir nicht sicher, ob wir uns das Schießpulver aufheben sollen, damit wir mehr Pumpgun-Mun machen, oder ob wir Pistolenmun dazu machen. Ich bin aber mehr so der Pumpgun-Mann. Ich bin mehr so Pumpgun-Mann. You know? Deswegen, ein Schießpulver lassen wir da, das rote Kraut lassen wir auch da. Weil wenn wir noch ein grüns finden, können wir das kombinieren, passt. Ah, Granaten nehmen wir sicher jetzt, aber eigentlich passt das. Zwei Slots frei haben müssen, muss gelangen, gibt's nicht. Speichern, Kinder, das heißt auch nichts Gutes, dass ich da speichern muss. Heißt nichts Gutes. Also kann, besser gesagt. Heißt nichts Gutes, braucht man uns einmal nicht runter. Da haben wir eigentlich alles rausgeholt, außer das einfache Schloss wieder mal. So. Oh, nicht gut. Ja, aber sag ich nicht. Boah. Boah, riecht wie. Ich will gar nicht drüber nachdenken. Ja, was hast du mal gemeint? Schau dir doch die Letten an. Was? So, zweimal grüns Kraut. Zweimal grüns Kraut, was haben wir da? Grüne Kräuter! Sie wirken! Ich habe angefangen zu glauben, Chad würde nie von seiner Runde zurückkommen. Als ich mich von einem Kopf... Was, was, was? Also hab ich meinen Kopf da reingesteckt. Und verdammte Scheiße, das Nächste, was ich weiß, ist, dass irgendwelche Maden meinen Hals runterrutschen. Was? Ich hab gewürgt wie blöde, aber das hat die kleinen Viecher kaum gestört. Sie sind einfach nicht hochgekommen. Ich bin herumgetorkelt wie ein Irrer und dann hab ich es gesehen, ein grünes Kraut. Meine Oma hat mir mal erzählt, dass grüne Kräuter ein natürlicher Insektenschutz sind. Also hab ich eins gegriffen, mir in den Rachen geschoben und runtergeschluckt. Und wer sagt's denn? Die kleinen Viecher wollten nicht mehr in mir drin sein. Ich war noch nie so froh, mich übergeben zu können. Es sin wirklich sehr viele dezente Hinweise, was gleich passieren wird. Ich werd noch mal da rausgehen, um nach Jed zu suchen. Falls jemand das hier liest, denkt dran, esst euer Grünzeug. Okay, mir nemmen mal beide mit. Scheiß auf unsere Inventarslots, mir nemmen mal beide mit. Zur Not kenne mer's kombinieren. Oh Gott. Mir wissen alle, wenn mer da sin, was passiert. Was hammer da? Ja? Glaubt dir kein Wort. Und rechts hör ich doch was steppen. Sag das doch, wie's is, Mann. So. Bin net so gaudi, die Kisten da unten. Und du hast doch auch irgendwas in der Hand. Ja, es ist zu offensichtlich, Kinder. Zu offensichtlich. Schatulle! Ja, wo soll ich die jetzt wieder hin tun? Oh mein Gott. Scheißdreck, Behinderte. Hammer wieder so weit. Kombinieren. Kombinieren mit roten Kräutern. Gemischte Kräuter, grün und rot. Nice Kräuter, Brudi. So, nimm die Schatulle, nimm die Schatulle. So, die Schatulle. Ja, genau. Über dezenter Hinweis, dass man Objekte untersuchen kann, war auch im ersten Teil schon so. Zack, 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 untersuchen. Und wenn du dann das, ja genau, dann kannst du das öffnen und dann ist da gern mal was drin. Oh, ein Spezialwerkzeug, das es dem Nutzer erlaubt, einfache Schlösser ohne einen Schlüssel zu öffnen. Nice. Das probieren wir aber, bevor wir in das Action-Stromwerk gängen. An dem Schloss da drin. Kann ich den beliebig oft hernehmen oder bloß einmal? Ist da nicht irgendwo? Da war doch eins drin, oder? Ja, komm her da. Hammer da, hammer da, nix. Was ist mit den Zombie-Seppen da unten? Wehe, er haut's nicht hin. Wehe, er haut's nicht hin und ich hab meine ganzen Pistolenschuss umsonst da rausgeschissen. Jetzt bin ich gespannt, wie der Dietrich funktioniert. Hoffentlich so wie in Skyrim, weil dann fehlt nix. Wo ist er denn? Da ist er. Da muss ich gar nix machen. Nicht einmal ein Minigame. Nicht einmal ein kleines Minigame hat's da liegen. Okay, dann halt nicht. Wo ist denn jetzt? Jetzt hab ich keinen Platz mehr für Pistolenmuni. Oh, Inventarmanagement, I hate you! I hate you so much! God damn it! Beliebig oft, sagt er. Okay. Wer hat das jetzt geschrieben? Der Q-Stein hat's geschrieben. Wahrscheinlich andere auch schon. Herzlichen Dank für la Information. So, was tun wir jetzt da? Ich garantiere, wenn ich das jetzt wegtue, dann brauchen wir's. Messer brauchen wir jetzt nicht, dafür dann, da schießt man Zombies einfach. Ganze Schießpulver nehmen wir mit. Die grünen Kräuter haben wir eh einmal dabei. Lassen wir die zurück. Holen wir uns Pistolenmun. Wir holen uns die Pistolenmunition, es muss. Die Frau Qual schreibt, wetten, wir stehen nachher an einem irgendwo, wo man kein einfaches Schloss braucht. Das ist immer so. Das ist einfach immer so. Eigentlich sollten wir jetzt einen ganz weiten Weg zurückgehen und den ganzen Scheiß einsammeln, wo wir jetzt da so kleine Schlösser gefunden haben. Aber wir machen mal Progress, ja? Machen wir weiter. Wir machen weiter. So, jetzt außer da. Außer da, außer da, da unten war auch noch so eine Tür mit einem einfachen Schloss. Und da hinten hat man einmal ums Eck gehen können. Jetzt hab ich kein Messer dabei und kann die scheiß Kisten nicht zusammenhauen. Kann man irgendwie zuhauen? Nö. Ja, dann machen wir es so. Ja. Ein Schuss gegen 15 Schuss ist okay. Das ist wirklich okay. So, zurück aus. Schauen wir mal in die Tür. Schauen wir mal rein. Aufmachen. Öffne mir die Tür, Bitch! So. The fact, dass da irgendwelche ekligen kleinen Viecher aus dem... Oh na. Oh na. Na. Na, na. Was bitte? Ja, und jetzt hab ich en Embryo im Hals, oder was? Muss alles raus. Einfach widerlich. Du mir lieber Pumpgun her. Gib mir mal lieber, kemmen die jetzt von, oh. Warum is denn da a Anus an der Wand? Oh Gott. Da. Ich hab 20 Stund Doom hinter mir. Genau das wollt ich sagen damit. Und hab Reflexe von minus 80 Sekunden! Schnauze, Arschlochviecher! Die Frage ist, wo ich hin muss. Leit, Dankeschön, ich kann grad net aufpassen. Ich bin leicht unter Stress. Ah, ich muss die Schalter einschalten, gell? Okay, ich schaff das. Schon mal, eins von vier. Okay. Maul. Nachladen. Merci, Leit, merci, ich kann grad net aufpassen. Ich hab grad en leichten Stress. Weißt du, was ich. Wie viel Schuss brauchen die Mistviecher mit der Pistolen? Ah. Eh bloß zwei. Okay. Ah, das Mist gemacht, Alter. Da war ein grünes Kraut. Ich seh fei dein Schatten da hinten, du Arschmistviech, Kotz, Kack, Botzen. Immer mal sicherheitshalber das grüne Kraut. Da müssen wir ein bissel schneller machen, dass da nicht noch 180 rausgraben. Mann, blend mich. Wenn's irgendwas gibt, was ich mehr hass wie Spinnen, dann sind's noch mehr Spinnen! Okay. Sehr gut. Sehr gut. Konzentration, Kinder. Hammer net so Gaudi da. Und ihr dreckigen Mistviecher hat's gar nimmer so cool nach 20 Stunden Doom zocken. Ja, ja. Weißt, ich war auch lästig, wenn ich aus so einem Arschloch geboren war. Weißt, ich war auch lästig, wenn ich da rausgekommen da. Da! Wenn jetzt dort Mam glei kimmt von dene Oaschlöcher. Da ist grünes Kraut. Was macht es? Es krautet grün. Oh, jetzt geht mir langsam d Mun aus, es sollt mer nimmer so cool macken. Uah! Komm schon! Nochlon. Ja, schleicht di noch. Ja, fein. Ja, hat's e bissel verbuggt, die Mistviecher, ne? Was, wo denn? Ich hab nur noch 11 Schuss, Mann. Wo muss ich hin? Is das der letzte Schalter da? Wie is Pumpgun, ist die nachgelon? Nein, ist sie nicht. Ich hab das dumpfe Gefühl, wenn mer den. Ah, den hammer schon. Scheiße, wie soll ich denn da hier unten auskennen? Grütze, Nalfeier, Himmel, Sakra! Und da werden die Schaltdinger nicht angezeigt. Aber da hammer kemmen, da waren mer schon überall, da muss ja irgendwo muss ja der Schalter sein. Ich glaub, ich weiß noch einen. Da wo mer, glaub ich, noch nicht waren. Jetzt wart einmal. Jetzt wart, oder? Ja, ja. Was, wer gichtelt denn da wieder umeinander? Wo, wer? Wo und wer? Da, siehst das. Siehst das! Hammer en schon. Jetzt nichts wie weg hier. Nichts wie weg hier. Vielleicht sollt mer aber auch mal öfter einfach laufen. Erst einmal die Karte studieren. Umdrehen, die zweite links. Kannst du nachladen unterm Laufen auch, ja, ne? Und dann ganz am Ende rechts. Raus hier. Oh! Also, ich hasse es. Ich hasse so hart. Alter. Herr Werner! Warum? Warum? Herr Werner! Herr Werner, da kann ich nur sagen, 55 Euro sind zu viel. Sauber zu viel. Dennoch muss, also was heißt muss ich dennoch sagen, natürlich merci, Alter. Aber 50 ist zu viel, bitte, bitte, please stop it. Please. Please. Lasst's lieber einen Daumerling nach oben da, der kostet noch nicht einmal was. Dankeschön. Alter, 50er ist krass. Stop blasing Geld in YouTube's anus. Correctly. Da hab ich schon wieder instant ein schlechtes Gewissen, wenn mich jemand 55 Euro herwirft, dann denk ich mir so, was ist das jetzt? Eine atomare Riesenspinne oder was wird das jetzt? Der Preis schreibst du Jahresbeitrag. Werner, wenn das der Jahresbeitrag ist, dann, und selbst dann ist es noch zu viel. Merci dir, Alter, von ganzem Herzen, vielen, vielen lieben Dank. So, speichern, sofort. Speichern, weil die Scheiße mach ich hier nicht nochmal. Die mach ich hier nicht nochmal, ne? So, wir haben noch ein grünes Kraut, wir haben das, wir haben zwei Inventarslots. Zweimal Schießpulver. Nehmen wir mit, weil wir noch eins finden. Das brauchen wir, das brauchen wir, wir haben fast kein Mun mehr. Das ist unser Hauptproblem. Ich bin mir nicht sicher, ob wir die zwei Schießpulver nicht kombinieren sollten für Pistolenschuss. Ich weiß nicht. Ich weiß einfach nicht. Vielleicht sollten wir uns aber auch einfach mal die restlichen kleinen Dinger holen. Die kleinen, weißt du schon. Die restlichen kleinen Spinds und so weiter, die wir auf dem Weg daher übersehen haben. Wir müssen jetzt eh nochmal da komplett, also was heißt komplett durch? Wir müssen nochmal durchgehen. Carlos, hier Jill. Oh. Der Strom der U-Bahn fließt wieder. Jill, Jill. Gute Arbeit. Als Nächstes kommt das Stellwerkssystem. Es sollte im Büro der U-Bahn-Gesellschaft sein. Da waren wir schon. Okay, ich glaub, ich kenn das Gebäude. Ja, das kennen wir. Wirklich? Klasse, Partner. Klasse, Partner. Ein Schritt voraus. Hört sich an wie so ein schlechter Anime-Dialog. Also schlechter Anime-Dialog kann ich nicht sagen, weil jeder Anime-Dialog jetzt ist so. Klasse, Partner, das hast du toll gemacht. Zombie-Invasion. Das Einzige, was eine Zombie-Invasion stoppen kann, ist eine richtig gute Freundschaft in einem Anime. So, was haben wir jetzt da? Da werden wir doch auch wieder von alle Seiten wahrscheinlich jetzt zusammenzüpft. Jetzt pass Obacht. Da haben wir alles. Wir müssen jetzt halt aussehen. Hä? Kann man da auch rundum, oder wie ist eigentlich das? Hä? Ach, da können wir. Ja, gut, verstehe ich. So. Dann machen wir da. So. Rechts geht's nicht weiter, wir müssen nach links und dann da oben und auf und dann können wir da erst mal rein, dann kann man dann gleich mal wieder speichern. Passt. So, weiter geht's. Oh, lecker, du Wichser. Du, ah, ah! Ah, was soll ich machen? Ja, ja, aua, aber warum denn? Was tut der? Oh nein, Alter, du, na. Alter, ist der grantig. Alter. Was tut der jetzt? Wo ist er? Oh, shit. Oh, shit. Oh, for fuck's sake, na! Na! Ah! Was soll ich machen? Geh weg! Ich weiß, was du hast, Zoe! What is your pro... Der kann laufen! Der ist so schlimm! Alter! Alter, was geht mit... Zero Depth! So, was tun wir jetzt gegen den? Was tun wir jetzt, Alter? SimSafe, wenn du Nemesis down kriegst mit einer Granate, kriegst du einen Waffenaufsatz. Okay. Well, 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 Mister Nemesis. Well, well, well. Ja, die glänzt schon so kreislig lila, die Mauer da. Siehst das? Hätt ich kennen müssen. Press F for respect, Brudi. Außer mit dir, Kim. Ja, was jetzt? Ja, ja, hab dich schon, hab dich schon, der Loot. Da, her, da. Au. Was ist das? Schnell, gib mir's. Versorgungskiste. Nice. Ich weiß zwar nicht warum, aber. Au, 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 au. Schnell. Weg. Lauf. Lauf, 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 lauf. Lauf, Kim. Hab ich ihn jetzt gestunt, oder was hab ich jetzt da mit dem? Was? Na. Na. Nimm. Was? Nimm. Mann. Schnell. Ah. Ah. Ah, weg. Ah, schnell weg. Carlos, das Ding ist noch am Leben. Ah. Es ist hinter mir her. Was? Lauf! Komm zurück zur Station! Muss erst das Stellwerk hochfahren. Na! Müssen wir nicht! Schnell, gib da, wir müssen mit dem Dietrich aufsperren. Aufsperren! Bitte, Granaten, Alter! Hirschi! Jetzt hast du mit deinem blöden das ganze Haus. Oh, Erste-Hilfe-Spray. Nice. Das nehmen wir. Brudi, das nehmen wir. Das verstauen wir. Das Gute nehmen wir. Dann, Kampfmesser braucht man jetzt keins. In welcher Verfassung sind wir? Weil dann nehmen wir das einzelne kleine Kraut, das macht weniger Leben, stellt das wieder her. Kombinieren kann man da nicht. Was kann eigentlich das da wieder? Was ist denn das da? Untersuchen. Merci, Leute, übrigens. Oh! Ein erweitertes Magazin. Nice! Birger hat dir jetzt den Auslandscoach, den hat er mir nicht gegeben. Den hat er mir genommen, Alter. Den hat er mir genommen! Mit seiner American Express Karten. So, kombinieren. So, und jetzt halt kann ich da jetzt halt drauf. Oh, leck, jetzt gingen 33 Schuss ein, Alter. Ja, da hammer doch gleich mal en Inventarplatz gewungen. Das is doch aa schun mal was. Das griene Kraut, das hauen mer uns ein ins Gsicht, hammer wieder gesund. Ja, das seht ihr net gscheit. Das seht ihr net gscheit, das steht da bei mir, das is mei Lebensanzeige quasi. So, das is doch schun mal ebbes. Dann kann ich das eigentlich in die Schnellausrüstung? Nein, kann ich net. Also hammer nimmer recht viel. Zwei Inventarplätze, das passt eigentlich. So, jetzt nemmen mer mal die Pumpgun. Die hat aa den alten Mister T-Seppen aufghalten. Speichern. Herr Werner! Das is besser, oder? Das is okay. Das is a legit donation. Merci dir, Herr Werner. Nochmal, dennoch, merci. So, fuck, wo müssen mer hin? Mir müssen jetzt in dieses Bürogebäude, oder? Das gefällt mir nicht. Das is ja da herum irgendwo. Das heißt, außer rechts gradaus, das Ding wieder auf, den schmalen Weg und so weiter. Okay, kriegen mer hin. Kriegen mer hin, Brudi, kriegen mer hin. Wie schaut's denn da heraus aus? Rennt der Wichser da heraus da umeinander? Wie is denn das jetzt? Oh shit. Oh fuck, Alter! Alter, bist du ein... Also bist du ein Hurensohn! Was geht mit dir? Au! What the fuck? Alter, is mer da schnell dot! Ja, und nochmal! Alter, is mer da schnell dot, Mann. Alter, is mer da schnell dot. Ich hab aa das Gefühl, dass mer die vier Spätzle sehr oft sehen. Man soll jetzt aber aa net inflationär benutzen, weil das is ja langweilig. So, die Frage is, ob mer jetzt da irgendwie anders gehen können. Gehen mer mal da vorbei, so? Ja, ja, hab die schon, ich hör die schon da. Oh, na, du Arschloch. Hau ab. Lauf ich mit der Pistole schneller? Mei, kannst du mal schnell laufen, Alter, was geht denn? Ja, heut einmal, morgen einmal, schauen mer mal, dann sehen mer's schon. Boah, fuck, Alter, das Gestampfe von dem Typen. Alter, was tu ich gegen den? Hau halt ab, Mann! Ja. Okay. Oh Mann, ey, is die. Oh Gott, ich hab net gewusst, dass der Mister X noch nerviger sein kann, wie er im Zwarer war. Oh, du Wichser, du! Du Wichser! Also, oben links Treppen rein in das Scheißdrecksgebäude. Der lauft schon wieder. Na, was is das wieder? Verpisst euch! Oh, leck, das war die Pro-Gamer-Rolle, Alter. Wieder hier. Okay. Wieder hier. Ich glaub, oh, leck, Alter, ich baller mir lieber mal ein wenig ein Greitel ein, oder? Ja, ja. Carlos, ich bin in der Ja, du sollst jetzt nicht telefonieren! Super. Jetzt musst du eine Route festlegen. Eine Route? Okay, eine Sekunde. Der Krampus hat eine Route, Alter. Mach mir das auf, bitte lass, weiß ich nicht, lass Granaten drin sein. Vier. Vier Granaten mag ich, vier. Ja, is auch okay. Is auch okay. Ich weiß jetzt. Okay, wo wollen wir hin? Die Bahn steht in Redstone Street. Unser Zielbahnhof ist Fox Park. Kannst du das Birko, ich kann's leider nicht lesen. Hey, ich bin Supercop. Herzklopfen und nutze den Navigator im Stream Deck oder ein Shortcut. Shortcut. Ich kauf mir kein. Das is das Allergeilste. Oder ein Stream Deck. Schau mal, Mister Birko, schieß ihm in Herzkopf und nutzt die Generatoren. Ach, helfen die gegen ihn. Ah, I see, I see. Herzlichen Dank für den Tipp. Hätt ich wahrscheinlich, wollt ich eigentlich jetzt eh schon fast, aber ich hab mir gedacht, renn die Treppen auf und nicht zu dem scheiß Generator. Aber gut, aber gut. Was war das andere? Stream Deck oder Shortcut? Das is ein Shortcut. Und ich bin wahnsinnig und kauf mir ein scheiß Stream Deck für über 100 Euro, wo acht Tasten drauf sind, wenn ich da ein Numpad hab mit 1 Million Tasten. Merci. Jetzt pass auf. Faust, wie haut das hin? Das is 01, 02. Dann is das da 0. Hä? Was is denn das überhaupt, Alter? Jetzt wart mal, jetzt schauen wir jetzt mal, was Space-Aktion. Oh Gott, Alter, was is denn das wieder? Route Map since 1969. S A F A R E S A F A F O R A. Faust, Raccoon, Market. Alter, was? Was is unser Ziel? Da steht ja überall, wo man net fahren kann, oder? Und dann muss ich die Weichen quasi so einstellen. Hä? Kriegen wir hin, pass auf. Umbrella-Versicherung. Guter Witz, Alter. Merci dir. Also jetzt pass auf. Wir müssen in Fox Park. Und da halt überall diese Linien und die X, da wird man wahrscheinlich nicht durchfahren können. Und das sind die Abkürzungen für die Weichen nacheinander. Also eins, zwei, drei, vier. Wir haben vier Weichen und da werde ich wahrscheinlich einstellen müssen. Unten ist Fox 0, also FO 01. Das bedeutet, was bedeutet jetzt das? Es gibt nur, was gibt's denn da so? Warte mal. 01, 02, 03, 04 und nix. Das heißt, das ist 01, das ist 02. Moment. Dann ist, also 1, 2, 3, 4. Wahrscheinlich die vier Gleise, nehme ich an. Und diese Abkürzungen sind wahrscheinlich die Abkürzungen für diese Dinger da. Also für Market Street, Stoneville, Faust Avenue. Also jetzt pass auf. Da müssen wir ja quasi, wir starten mal in der Redstone 01, steht da oben. Dann fahren wir quasi so oben, frupp, und haben wir in der FA 02. Oder? Dann biegt er ab. Dann ist die Frage, wo er hinfährt. Das check ich jetzt nicht ganz. Dann haben wir RA. Gibt's RA überhaupt? Ja, gibt's. Müssen wir in die 03. Und dann müssen wir nach SA 04. Wenn stimmt. Ja, gibt's tatsächlich schon. SA 04. Route konnte nicht bestätigt werden. Bitte erneut versuchen. Lass mich das einmal anschauen, da steht's doch genau. RE 01, FA 02, RA 03. RA 03. Wieso geht's da nicht weiter? Mister Killer. Warum? Stop it! Please, get some help! Brudi! Merci dir. Wir müssen nach FO 01. Jetzt bringt's mich nicht aus dem Konzept, nicht schon wieder mit 20er umeinander. Ach, ich muss da eingeben, was sein Ziel-Destination ist. Versteh ich das richtig? Also muss ich nicht RA 03 eingeben, sondern SA 02. Nicht SA 04. Mal schauen. Sondern SA 02. Moment. Wenn ich das richtig verstehe. Schauen wir mal, wie weit das geht. Gültige Route bestätigt. Carlos, ich bin's. Hab uns eine Bahnroute eingestellt. Du bist fantastisch. Pro Gamer! Komm schnell zurück zur Station. Wir machen die U-Bahn-Abfahrt bereit. Da kommt doch das Arschloch wieder. Ich weiß doch ganz genau, was ist. Lass mich ran, das Arschloch kommt wieder, wenn ich da jetzt rausgehe. Wo muss ich hin? Ach, da war's auch gestanden, da hätt ich's auch lesen können. Oh mei, oh mei. Wo muss ich jetzt hin? Alter, wo muss ich jetzt hin? Mag ich überhaupt? Da haben wir auch noch was zum Aufsperren. Die müssen wir noch aufsperren. Außer der andere Chekov steht jetzt draußen. Servus, hallo! Nein, du stehst nicht draußen. Gut, das ist schön. Das ist gut für mich. Die können wir nämlich da noch schnell aufsperren. Wo ist her? So. Granaten, bitte Granaten. Die hat wirklich geholfen. Die hat wirklich geholfen. Schütt dir dein scheiß Erste-Hilfe-Spray dann in dei Dosen! Du Dosen! Was haben wir da? PL! Kennst du Eckenfein? Alter, wer kennt Eckenfein nicht? Wir haben doch in Niederbayern nicht. Oh. Zum Teufel! Was ist das jetzt wieder? Was ist das wieder? Er hat wirklich ein Arschloch! Warum? Lewa! einfach en Anuskopf. Er ist ein Anus. Was hammer jetzt da wieder? Oh nein, jetzt sin's lauter Anuskepf. Warum? Wo muss ich denn überhaupt hin? Was muss ich da? Zur U-Bahn-Station zurückkehren. Da, okay. Das heißt, auffa und diesen ganzen Scheißdreck wieder zurücklaufen. Okay. Oh nein, was tu ich denn gegen die? Was soll ich machen? Muss ich da mal. Ja, die haben da vorn so en Schädel dran. Wir schmeißen da schon wieder um Geld. Birger, oh, Birger Zombie, Enemy, wir müssen Raccoon City mit Raketen zerstören. Lass uns das in einem Kartenspiel entscheiden. Was? What? Geh durch den Donutladen. Dann tun wir doch das. Ja, da grab ich dann am Boden an. Kann man da überhaupt durch den Donutladen gehen? Tatsach, kann man. Okay, ob das so e gut geile Idee war, weiß ich jetzt auch nicht. Oh, war e geile Idee. Da waren wir noch gar nicht, gell? Schön, dass ich gefunden hab. Wer war das mit dem Donutladen? Gute Idee, Brudi. Gute Idee, Brudi, kriegst e Bussi aufs Nussi. Egal, wie viel Zombie fertig. Oh, nice. Was hammer in der Kich? Oh, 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 oh. Oh! Okay, okay, war e gute Idee. Halt di schon mal Maul a. Halt di schon mal Maul a. Nimm ma mit, nimm ma mit, nimm ma mit, nimm ma mit. Die scheiß Kettendinger. Brauchen wir das Kettending noch? Ich weiß eben nicht. Das dun wir jetzt auch mal verstauen, damit wir mehr Platz haben. Pass auf, ja, schau dir das an, was da alles gibt. Oh, Schmuckkästchen. Das Schmuckkästchen oder Schmuckkästchen gefunden. Hat er nicht gesagt. Mal auf, was drin? Rotes Juwel. Ein falscher Rubin, offenbar so gefertigt, dass man ihn irgendwo hineinstecken kann. Ach ja, ist das. Passt schon. Das ist dann wohl das, was man landläufig Arschgesicht nennt. Ich glaub, da kriegt Arschgesicht e ganz neue Definition, Alter. Merci, Leut! So, was hammer mehr alles? Wir haben alles, wir haben eigentlich ziemlich viel. Wir haben eigentlich ganz gut beieinander. Das kleine Klumpen immer weg. Wir haben ein Heilspray dabei. Das heißt, wir können uns ziemlich vermöbeln. Man stirbt sowieso so schnell. Also man stirbt sowieso so massiv schnell, dass ganz aus ist. Hab ich festgestellt. So, nehmen wir mal Pumpgun wieder. Was ist da so, irgend so ein Zipfelgesicht umeinander geistert? Ja, gibt's da noch was? Gibt's da noch was? Gibt's da noch einen Loot? Ja, gibt's bloß Arschlöcher, die umeinander liegen? Was haben wir da? Was macht er denn da? Was soll? Oh, nein. Ah! Alter, du mit deinen komischen Scheißgickel-Tentakel! Verpiss dich! Ist recht. Lauf! Wir laufen jetzt. Ja, wir laufen jetzt. Und machen wir so. Ja, oh shit, fuck. Ja, Alter, wie soll denn dem jemals davonkommen in seinem Leben? Hau ab! Hau ab! Ja, wie soll ich denn das jetzt wieder regeln? Oh Gott, wo muss ich denn hin? Südlich und dann da. Oh Gott. Run, bitch. Ja. Warum? Wie? How? How do you do this? Ja, das war Pro-Gamer-Rolle, Alter. Pro-Gamer-Rolle regelt. Pro-Gamer-Rolle regelt. Oh shit, da regelt die Pro-Gamer-Rolle nix mehr, doch, dann regelt's Pro-Gamer-Movement. Uah! Alter, du regst mir was auf, du Arschloch! Grütze in alle Feier, du Hurenmaul! Nimm das, lauf! Ja, ist recht! Hau ab! Hau ab! Nein, Alter, Alter! Wo? Dort Karten her, ich weiß, wo ich hin muss! Geradeaus und dann da rechts rein. Okay, ich lauf, ich lauf, ich lauf! Was sind da überall für Arschlöcher? Ah, Gott, ist das ein Scheiß! Ja, hier, lauf rein! Ah, mach zu, mach einfach zu, das ist ja wurscht. Da sagt der Fralle, da, du, ich hab Zeit. Du, ich hab Zeit, gell? Da wart's ein wenig da drin. Oh Gott, das ist so stressig, Alter, Kai! Sauber anzipfen, der zipft mir sauber einen rein, der möcht mich anders fisten, der möcht mich mit, weiß ich nicht. Der hat einen Arm so dick wie ich selber. Ah, that's too easy. Ah, too easy. Doch, nein, nicht speichern. I'm a Pro-Gamer, ich muss nicht speichern. Ja, genau. So, oh, grüne Kräuter, Schießpulver, Schießpulver, Grenzkraut. Das dun mer alles verbunkern. Jetzt pass uff, das dun mer alles eibunkern. Das dun mer alles schön brav eibunkern. Verstauen, verstauen, verstauen. Dann hammer schon vier Schießpulver. Da kannt mer eigentlich einmal zwei kombinieren zu Pistolenmun. Aber mir haben auch relativ viel Pistolenmun. Dann stecken mer mal, mir brauchen Spezialschießpulver. Dann machen mer so. Das gehört da rei, das weiß ich. Das weiß ich als professioneller Pro-Gamer, weiß ich ja, dass das da reigehört. Oh, da hammer gleich noch eine Granate drin. Brauchen die jetzt zwei Platz, oder? Leit, Mister Umbrella! Das ist der Bockfotzen-Thanos. Ja, ich möcht meinen Infinity Stone, den roten. Was ist das, glaub ich, da vorne der Gedankenstein, glaub ich. Nein, der Reality Stone ist es, glaub ich. Gedankenstein, was red ich für einen Scheiß? Was red ich für einen Scheiß? Gib mir mal das Messer, da ist eine Kisten. Eine Kisten, die ich zusammenhauen kann. Ja, chill. Grütze, fix, das Movement ist wirklich hochgradig professionell. Wo ist das Kampfmesser? Nimm mal das Messer. Ja, ja, ja. Nimm das Messer. Wo ist das Messer? Da ist das Messer. Ja, du gehst her. Zeig das Blümchen, was haben wir da? Rotes Kraut. Rotes Kraut, grünes Kraut. Ich mein, das ist so ein Grenzkraut, das werden wir uns gleich mal ins Gesicht stecken können. Da, mein ich, werden wir uns gleich mal, da werden wir gleich mal eins kombinieren, so, so. Und dann stecken wir uns das an, stecken wir uns in die Fotzen, dann haben wir wieder grün. Jawohl. Dann haben wir da ein Kistel. Schöne Geschichte. Schöne Geschichte. Was haben wir da wieder drin? Haben wir da was Schönes drin? Ist da was drin? Ist da was drin? Sehr schön. Mehr Pumpgun Mun ist einfach mehr gut. Wie viel Flintenmun haben wir? 14 Schuss. Du, das ist ein Anfang. Das ist, ich kenn nur einen Stein der Greisen. Für die alten Lappen. Das ist auch bekannt als Lappenstein. So, jetzt haben wir Pumpgun Mun und zwei Slots. Ja, was muss ich jetzt tun? U-Bahn-Station. Schauen wir uns noch eine Cutscene an. Schauen wir uns noch eine Cutscene an. Da hab ich mal, oh, erst noch speichern. Die ganze Scheiße sammel ich nicht noch mehr ein. So, speichern. Ich weiß schon, inflationär speichern. Aber ganz ehrlich, es schadet nicht. Aber der Nemesis ist schon gescheit nervig. Leck mich am Arsch, ist der Dreckteufel nervig. Ja, Kruzifix, ist der nervig. Rot war ja, was hab ich gesagt? Zuerst hab ich Gedankenstein gesagt. Gibt's einen Gedankenstein? Es gibt einen Gedankenstein, gell? Bin beeindruckt. Läuft nun alles? Ja, fast. Aber wir brauchen noch 30 bis 40 Minuten. Nikolai, wie steht's? Die Stadt wimmelt von diesen Freaks. Keiner kann sich hier rauskämpfen. Warum ist sie hier? Sie hilft, die Bahn zu aktivieren. Schlechte Zeit, Ballast mitzuschleppen, Freund. Sie ist schwach. Schießt nicht, wenn's drauf ankommt. Hey, mach mal halblang. Mach mal halblang. Sie wird dein Tod sein. Entschuldigung. Sie sind alle etwas nervös. Ach komm schon. Nicht schon wieder. Ach komm schon, trifft's auf den Punkt, oder? Na. Er ist hinter mir her. Aber warum eigentlich? Ich verschaff euch Zeit. Hey, warte! Oh, na! Nein! Na, na. Komm schon, du verdammter Stalker! Was haben wir da? Du willst... Oh, leck, da ist er schon wieder. Alter, wie schnell bist denn du, du Wichs-Arschloch? Warum drück ich jetzt mehr auf Karten? Was ist denn Tasten für Karten, Mann? Lauf. Ja, lauf. Wir laufen. Wir laufen jetzt hier lang. Wir laufen da lang, wir laufen hier lang, wir laufen dort. Munition nehmen wir mit. Scheiße, wo bin ich? Scheiße, wo? Was muss ich? Ja, super. Ja, super tolle Sache, dass man das so gut sieht. Du Arschloch, du Dreckatz! Gut. Ah! Ja, schrei nicht so. Wenn noch einer schreit, dann bin ich das. Damit. Geh da links ums Eck, links ums Eck, ich hab was gesehen nämlich. Brenn ein wenig. Was ist das denn? Ja, das ist deine Chance, schick dich ein wenig! Der liedelt nicht viel Arbeit! Oh, jetzt haben wir aber ein bisschen zwischen die Füße gesehen, Madame. Hm? Da hat er zwei Granaten und nutzt sie nicht. Hallo, ich bin Pro-Gamer, ich brauch keine scheiß Granaten. Na Gott, vielleicht brauch ich's doch. Lauf! Der kommt doch gleich wieder aus der Vent raus oder irgend so ein Rotz. Ich weiß doch genau, wie es ist. Achtung, do kimmt er. Achtung, do kimmt er, der Affenzylinder. Hey, Chili is schon hart, die Brezen, Alter. Carlos, hörst du mich? Carlos! Carlos! Carlos, hallo! Ich muss einen anderen Ausgang finden. Safe Room! Karte der Kanalisation. Eine Karte der Umgebung. Perfekt. Was hammer do? Was hammer do? Wer is des? Heraus! Jetzt weißt du, dass Umbrella so fette Mac Pros hat, weil sonst scheiß Umbrella und scheiß Mac Pros. Bist du in. Merci dir, Alter. Flintenmun. Nice, nice. Inventarmanagement schaut gut aus. Verstaue mer. Erste-Hilfe-Spray, nemme mer mit. Haufe Schuss, Haufe Schuss, Haufe Schuss. Tja, Kinder. Und weißt, was ich eich sag? Mister Mark. Wie lauft Quarantäne und wie geht's am Gustl? Perfekt und perfekt. Aber ich hab gehört, dass mer uns erst nächste Woch anschauen, wie der verdammte Kanalisationssepp ausschaut. Oder am Mittwoch. Ihr entscheidts des. Aber mir müssen noch Half-Life Alyx spielen. Kinder, es is 22 Uhr. Ja? Und ich mag net, dass mer in 2 Wochen schon wieder mit dem Spiel fertig sin. Oder nächste Woch. Die Jill hat aa zwei Granaten. Die hab ich hergenommen. Herr, wer schreibt's? Der Herr ClaimTV12, Mittwoch Half-Life, please. Das is also ein bissel der Plan. Montag Resident Evil 3, Mittwoch Half-Life Alyx und am Wochenende weiterhin Spontan-Stream. Der is net sicher, wenn Freitag oder Samstag, dann aber aa um 8 bis Open End. Und da spielen mer irgendwas. Entweder Far Cry oder Transport Fever oder irgendwas, wo ich grad lustig bin. Der Next Gen schreibt, ja doch, Spielzeit is so, was, 6 bis 8 Stunden. 6 Stunden. Raumstein, Gedankenstein, Machtstein, Zeitstein, Realitätsstein und Seelenstein. Hätt ich da wahrscheinlich net aufzählen können. Aber ich hab net gewusst, dass es einen Gedankenstein, dass es den wirklich gibt. Ich hab mir gedacht, na, den lass ich mir einfach so einfallen. So, ja gut, also mit meinem Gschmarrs und mit meinem Getue brauchen mer wahrscheinlich 8 Stunden Spielzeit. Ich schau mir nachher mal an, was die reguläre Spielzeit so is. Normalerweise brauch ich irgendwie so 10 Prozent länger, weil Stream, weil Schmarrs, weil dumm anstellen oft und weiß das eh. Da wenn ich natürlich ohne Kommentierung, ohne Blödsinn und was weiß ich einfach durchrenn, bin ich wahrscheinlich aa durchschnittlich schnell fertig damit. Kurzes Fazit. Es is anders. Es is anders wie's Zweier. Mir hat dieser Mister X oder Nemesis schon wieder, ehrlich gesagt, ein bissel zu viel Screentime. Ich glaub, dass der Nemesis Sepp nur so grantig is, weil er Leberkäse mit Ketchup kriegt. Ja, ich glaub aa, deswegen hat er aa so komische Zähne. Merci dir, Kreuzbot. Ja. Ansonsten is aber ganz okay. Es spielt sich ganz genau so wie's Zweier, find ich. Zipfelschwinger, wie kriegt man so einen Bart, wie du hast? Einfach net abschneiden. Einfach net abschneiden. Was is da wieder los? Kann ich nix lesen, Herr Zipfelschwinger. Merci für den Euro. Wer is der andere? Herr Geibiffe, im Resident Evil 2 hast sechs Streams braucht. Werd schon. Weiß ich. Fünf, das is fünfeinhalb. Herr Schneider! 5 Dollars! Danke für die Show. Spende dir morgen das Video mit deiner Musi im Pickup von de. Ah, das, ja, ich erinnere mich schon. Hab ich schon gedacht, wegen die Dollars. Merci dir, Special Greets in die US fucking A. Und vor allem ihr da hinten, Ohrwaschel steif halten, weil euer Präsident hart am Verkacken is. Zumindest kriegen wir mir das da herinten mit. Also keine Ahnung, was wirklich da hinten los is, aber uns wird's gesagt, er is hart am Verkacken. Wer war jetzt der andere, der da dazwischen wieder umeinander geschmissen hat? Ich hab's wieder net gesehen. Wer war das? Umbrella Versicherungen. Merci für den Euro. Okay, und fürs nächste Mal Auslandskrankenschein nicht vergessen. Wir tun, was wir können. Das is scheiß Auslandskrankenschein. So. Aber im Grunde ist es ein gutes Spiel, jetzt schon. Das ist völlig in Ordnung, völlig in Ordnung. Wir werden sehen, wo sich das noch hin entwickelt. Der scheiß Nemesis ist echt lästig, also der ist richtig lästig. Ich hab gemeint, der andere im Zwoaer ist schon lästig, aber der war dann eigentlich relativ berechenbar. Das ist aber eher schon nach der vierten Begegnung oder nach der dritten Begegnung jetzt eigentlich auch schon. Du kannst seine Schläge relativ weit ausweichen und wenn du ums Eck laufst, dann kommen seine Tentakel noch nicht und ja, musst einfach ein bissel, mei, das ist ein Try and Error. Aber hilft nicht. Leute, jetzt chillt's einmal. Ja, was? Federal Bureau of Investigations. Merci für den Zwickel, bleibt gesund, bleibts ihr gesund. Wer war der andere schon wieder? Hab ich schon wieder nicht lesen können. Der Geibiff ist schon wieder im, nein, das war nicht der Geibiff. Wer war's dann? Der Mach was. Ich kenn das Spiel nicht. Wer, was ist denn der Nemesis Josef? Der Nemesis Josef ist der Fette. Also der Dicke, der dich wieder jagt. Das ist der Nemesis. Eigentlich der Untertitel von Resident Evil 3. Früher war Resident Evil 3 Nemesis. Der zweite Teil der Filme ist dem Ganzen übrigens, oder ist der zweite Teil? Ist der zweite Teil oder der dritte Teil? Von die Filme heißt auch Nemesis, da geht's auch um den Typen. Das grüne Kraut schaut schon fast aus wie die gute alte Biche. Scheiß Petersei wieder. Hätt ich das nicht gesagt, jetzt muss ich jedes Mal lachen, wenn ich ein Scheiß, dann stirb ich wieder. Hau ich mir grünes Kraut ein, lach ich mich tot. Ja, dann kann ich Nemesis einpacken oder keine Arbeit mehr. Bin so arbeitslos. Geht's eben bei uns in 2 Monaten. Bei uns alle in 2 Monaten. Sasch! Vergelt's Gott für deinen Euro, Alter. Warum haben die Donation-Dinger auf einmal so groß? Und warum so verschoben und überhaupt und sowieso? Weiß nicht, was da los ist. So, jetzt ist Ruhe. Leute, ganz ehrlich, vielen, vielen, vielen lieben, wir haben ja konstant 1400, 1500 Leute gewesen die ganze Zeit. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da. Wer neu dabei war, lasst ein Abo da, aktiviert's Glocken. Wer auf Twitch zuschaut, lasst ein Follow da. Ich bin jeden Mittwoch und jeden Montag um 20 Uhr online und das meistens bis um 10 ungefähr. Am Sonntag kommt ein neues Lied. Ansonsten gibt's nicht recht viel mehr zum Sagen. Wir sehen uns am Mittwoch, da spielen wir Half-Life Alyx weiter. Wer sich die vergangenen Streams der Spiele anschauen will, kann das in meinem Kanal tun. Da haben alle Videos schön in einer Playlist drin. Die findest du in der Suche nicht. Du musst da in meinen Kanal reingehen, scrollst ein bissel nach unten. Ich hab da eine Playlist gebastelt. Da findest du alle Streams, die sind aber auf nicht gelistet gestellt, weil ich nicht will, dass wenn jemand noch meine Videos, durch die ihr eigentlich kennt, How-Tos, Kruzifix und so weiter und so fort, zugemüllt wird oder alles zugemüllt ist, wenn du nach Birger oder sonst irgendwas suchst. Jo. Ansonsten, da würd ich sagen, wer war jetzt das wieder, der Herr Kreuzbott, glaub ich. In die Filme Resident Evil 2 Apocalypse, wo der Nemesis dabei ist. Okay, heißt, das ist ja das Durcheinander, die haben auch meines Erachtens nur sehr spärlich was mit die Spiele zum tun. Ich find die Filme furchtbar. Fürchterlich, durch die Bank. Der Dreier ist einigermaßen okay, sonst ist alles Totalausfall, meines Erachtens. Ich hab bis heute noch nicht geschafft, dass ich mir einen Sechser anschaue. Bis heute noch nicht. Das ist eine Jump Cut, da musst du mal bewusst drauf aufpassen. Da ist wirklich in 10 Sekunden Action han so viel Cuts drin wie in anderen Filme auf 10 Minuten. Da wird mir schlecht dabei, das kannst du dir nicht anschauen. Weil sonst diese ganzen Kampfszenen mit der Milla Jovovich oder wie sie heißt, so peinlich schlecht werden, dass ganz aus ist. Ganz schlimm, ganz schlimm. Wer die Filme liebt, sei ihm jedem das Seine, aber die Filme han so schlecht. Die han so schlecht. Herr Rau, vergelt's Gott, die Jill hat auch eine Leberkässemmel mit Ketchup bekommen, so wie die kotzt. Hätt aber rot kotzen müssen, nicht grün. Herr Wolleharz, Resident Evil 1 ist aber Kult. Aber je neuer, desto schlechter, stimmt schon. Ich muss auch ganz ehrlich sagen, ich war damals absoluter Resident Evil Fan und auch im damaligen ersten Resident Evil Hype, dann ist der erste Film gekommen und war so enttäuscht, so enttäuscht, dass ganz aus ist. Ganz schlimm, ganz schlimm. Also die Filme haben nichts mit den Spiele zum tun und deswegen mag ich sie halt einfach nicht. Bin ich Harry Potter Fan, schreibt mir der Herr Schmitz. Ja. Soundtrack von Slipknot ist obergeil. Was für Soundtrack von Slipknot, Alter? Wie kommst du jetzt auf das? Ich weiß nicht. Weiß ich nicht. Mehr Jump Cuts als beim LeFloid. Oh ja. Oh ja. So, jetzt ist aber Ruhe. Leute, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die ganzen Donations schon wieder. Ist auch schon wieder völlig eskaliert heute. Vielen Dank an alle neuen Mitglieder. Übrigens an alle Mitglieder. Mal so eine kurze Information, das sag ich so extrem selten. Ich glaub, zweimal im Jahr. Kennts zu mir ins Discord, da gibt's einen Special-Rang als YouTube-Mitglied. Link in der Description. Oder mittlerweile auch in Twitch in der Description. Und für alle anderen, ihr kennt's aa ohne Mitgliedschaft in Discord kommen, für das is er da. Sonst gibt's hier keine Sonderbehandlung für irgendwelche Leute, die mit Geld schmeißen oder irgendwelche Mitgliedschaften oder sonst irgendwas. Das ist mir übrigens auch sehr wichtig. Dennoch honoriere ich das sehr. Vielen herzlichen Dank an alle Mitglieder. Vielen herzlichen Dank an die ganzen Mods, die über den Chat da so sauber halten. Press F for Respect für die Mods. Klatscht in die Hände. Die Resident Evil Filme schaut man sich aber aa net an, weil die gut waren. Das stimmt. Ich weiß eigentlich gar net, da gibt's keinen Grund, warum man sich die anschaut. Weil wir Quarantäne haben und weil es zu Tode langweilig ist. Das ist der einzige Grund, warum man sich die Resident Evil Filme anschaut. Uzi, vergeht's gut, Alter. Die dumme Alte von Resident Evil 4 hätt ich am liebsten. Da gibt's noch ein paar. Die in Resident Evil 5 war aber auch nicht recht viel gescheiter. So. Merci, Leute, fürs Zuschauen. Wir sehen uns am Mittwoch. Ja, führen wir nei ein. Das ist jetzt das neue Wort für Mittwoch, nämlich Mittwoch. Fast wie Mogwai. Und dann schauen wir mal lieber, dass der Mittwoch nicht nass wird und nach 12 was ist. Wer den Witz versteht, Alter, I'm this old. So, jetzt schleicht euch ins Bett, ich wünsch euch was. Moment, wo ist mein Tröterich? Habe! Micke, Half-Life Alyx, schleicht euch ins Bett, gesund bleiben, Dankeschön, Leute, haut euch eine, habe.